Khat te ka van share ta la. Tlawmpal te ka van share ta lai, ka van share karlak ah hla tawn te ka van chuah ta lai. Ole ole kei zong hi mai ka ka kei ta rih lai. Se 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 van ei pah ve rih ko la. Okay, hla kan van ngeihmi cu kha vial khan van si rih ko seh law. Oh. Pu No Than Kap a van lang lo tlawmpal ah tlawmpal ah a van lang ko lai ka zumh. Se amah zong ai manh lo ngai i tu he van kan theithiam u law. Se ni zan kha biaruahnak kan ngei lai kan ti i ai relrem thiam deuh lo caah tuzan ah hin kan van ngei ṭhan lai. Biaruahnak dang zong tuzan khan ngei ding kan si nate khan caan kha ai laklawh deuh sual lai kan ti caah kan cancel i atu hi election lai a si caah khan CNLD he biaruahnak kha biapi deuh ah kan van chiah deuh ruangah khan tuzan ah CNLD lei he pehtlai in election kong biaruahnak kan van ngei lai. I tuzan ah live an kan van zohtu dihlak cungah lunglawmhnak kan nei. Sorry. Na mui a van lang kho lai maw? Ka mui hi zeitindah na hmuh lo he? Tunai kha zeitindah na van tuah sual na mui na mui van lang lo. Tu he. Oh ho ho zeitindah si? Mai khi. Video. Oh, ma te okay, okay. Asilo le silo ka ka sual. Silai silai. Se se. Se. Kan lawm atu bantukin CNLD chairman CNLD chairman kan ti tikah atu current a tuan lio mi cu a si lo. Natein khan CLD chairman kan van ti ko i theizia zong kan lo ko kan i lo ko. Se se a hnu zong ah detail deuh in kha kong kha van chim van halnak zong kha kan van nei te lai. I hmasa bik ah van chim ka duhmi cu CNLD kong kan kan hal hna a si ahcun CNLD nih cun CNLD cu ṭanh cang a si caah khan CNLD a ṭanh rih lomi caah khan zeitindah kan miphun cungah bia kan chim lai timi kha a si caah khan bia zong kha miphun caah kan Chin miphun caah a herh kan timi kha theih awk a ṭha timi kha van hal khawh kan van zuam te lai i timi kha biadenh ah van chim hmasat ka duh i mipi a ngaitu zong nih khan theihpiak zia nan kan rak thiam nak lai kan van sawm hna. Pu No Than Kap atu bantukin na caan ai petmi lakah caan nan kan pek caah khan kan i lawm tuk. Mipi zong an i lawm tuk lai ti zumhnak ka nei. I keimah hrimhrim zong kai lawm. Atu election lai si cang a caan um ti lo. Atu hi a donghnak bik election he cun biaruahnak a si ko lai timi te zong kha van chim ka duh. Atu kha hla kan van chuahmi kha ṭha ngaingai. I kha khan amah hla kha Reverend Thomas Tial Uk nih a phuahmi si i miphun dawtnak miphun uktu si loin miphun hruaitu ṭha kan herh timi kha si i kan Chin ram kan Chin miphun zong nih miphun hruaitu ṭha hi kan herh taktak i nihin ni caan ah hi bantukin miphun hruaitu dingah nan caan nan pek khattalei khattalei dodalnak lungretheihnak theihthiam lonak phunphun um ko lai. Sihmanhsehlaw miphun hruaitu cu pei nan si cu miphun caah rianṭuantu liangkhinh dingin ai zuammi nan si i cucaah cun nan cungah kan i lawm taktak timi kha van chim ka duh. I a hmasa bik ah biahalnak chungah kan van lut ko lai i a hmasa bik biahalnak ah hin atu hi kan Chin ram ah cun election hi a voi hnihnak a voi thumnak a van um lawng a van si rih. Atu hi biatak deuh tein a van linsa deuh i hmailei ah mino tampi zong an van chuak chin lengmang lai. Cucaah cun pakhatnak bik ah biahalnak kan van duhmi cu MP ai cuhmi hna nih kan Chin ram ah MP ai cuhmi hna nih hin zei bantuk ability, zei bantuk qualification, zei bantuk thil ti khawhnak quality ti bantuk hna hi dah MP ai cuhmi hna nih hin an neih kan neih a herh ko tiah na ruahmi te kha biahmaiṭhi ah hmasa bik ah hal dingin kan van sawm i cucu na hmuh ning van chim dingin kan van sawm. Ka lawm. Chinram MP candidate si ding i mipi in election an hril tikah a hmaisa bik i an zoh dingmi panga um in ka ruat. A pakhatnak ah Chinram le miphun hrangah hmailam saupi a ruat thiam le a ruat bantu. Si si. Ka nolh ṭhan la. Chinram le miphun caah hmalam saupi a ruat khotu le a ruat bantu. Si. Zeidah mah cu ka chim tiah cun micheu nih kan Chinram miphun caah hmalam saupi an ruat lem lo. Tu election ah ka tling ko hnga maw, MP ka si kho hnga maw, vuanci ka si kho hnga maw, vuanci cu ka si kho ma ti lawng an lungput ah a um. Mah bantuk minung kha mipi nih kan theih a hau. A pahnihnak ah Chin miphun cu hnam dam lo kan si. Cucaah sal lungput slave spirit timi a ngeimi si loin master spirit timi uktu miphun kan mah le mah i uk khotu miphun kan si ve timi lungput a ngeimi kha kan theih a hau. Si si. Zeicahtiah a biapi ngaimi cu hnamdam lo Kawlram ah hnamdammi cu miphunpi pariat kan um le mah ah a hnam a dammi cu Kawl lawng an si. Mah zong thei hngal lo, mah zong theithiam lo. Chin miphun cu Kawl bantuk i ruah i Kawl perspective he Kawl lungput he politics i kan khelh sual ahcun Laimi caah ṭhatnak taktak hnamdamnak kan hmu kho lai lo tiah ka ruah. Cucaah mipi nih MP i a lungput le a thil hmuh ning kha hnamdam lo kan si ti kha a theitu a si maw? A fiang maw? A theifian hnu ah amah kha ṭapeh khan ringring maw? Slave spirit a ngeimi a si maw? Master spirit timi kanmah zong Lai khi phun sang kan si, phun u kan si, master zong kan si kho timi spirit sang ngaimi a neimi kha uktu ding le MP ding ahcun kan herh timi kha mipi nih an theih hau. A pathumnak ah Chin Party i a biapitnak, a thupitnak kha an theih bak a hau MP candidate nih. Party phunphun a um. Kawlram ah party 98 kan um. Tu election ah 90 party 91 i thimnak ah kan lut. Chin State, Chin Pyine i a lar a popular mi cu Kawl party ah Chen Kheng le NLD le Tuichi CNLD kan si. I MP candidate lila nih Kawl party le NLD le CNLD a difference an i bang lo nak hi an thei hngal lo an um rua ka ti. Mah kha si ding si lo. Zeicaah dah mipi nih CNLD Chin Party hi an thim hnga, an thim lai, a herhnak tiang kha a chim khotu. Kawl party nih an policy a ṭha ngai ko nain Kawl pa Kawl party cu Kawl mipi hrang ca lawng ah ṭha, Kawl miphun hrang ah ṭha, Chin miphun hrang ah cun an party kha policy federal ti bantuk zong kha a um um set lo. Maw kan Lai caholh zirnak ding zong a policy clear cut policy an ngei lo ti bantuk kha the difference between NLD and CNLD ti kha MP candidate nih cun a hngalh cikcek a hau. Mah kha a hngal maw ti kha mipi nih kan kan theih hau. A tawinak i kan chim ṭhan ahcun Chin party a thupinak, a biapitnak kha MP candidate lila nih a theih lo ahcun mah M candidate kha thimphung thim awk ah a ṭha lai lo. Zeicahtiah Chin mipi caah, Chin miphun caah, Chinram caah rian a ṭuan kho ding tiin ka hmu lo. Hluatdaw phan zongah hauke hauke tama cu si men lai. A caan caan ah biachimmi cu a nei lai. Kan Chin miphun damnak ding tiangin mo self determination nei kho ding tiangin fakpi in bia a chim kho zong ka zum lo. Mah ruangah a tawinak ka chimmi ka chim duhmi cu Chin party party MP candidate mah pa kha kan zoh tikah Chin party le namdang party Kawl party difference a bang lonak kha fiang cikcek in a theih hmasak a hau lai. A pathumnak a panganak ah cun zirnak lei ah education pingiazi ah a tawkfang a thiam a hau. Constitution zong ah a chikan upadi zong ah BA, MA, PhD siseh ti bantuk a um lo. Rian sangpi ṭuan cia siseh ti zong um lo. Parliament i kan thlen tikah damrah kan si zongah vuanci sok kan si zongah vuanci kan si zongah MP kan si zongah a herh a herh deuhmi cu pingiazi chin kha a tin a tin a neih ahcun a hau. Well educated timi hi educated fools zirsangna phun sang sangpi ngei nain maw laktlak lo tampi kan um ko an um ko. Cucaah a thi a thiamnak sang doctor a si cu kha ti bantuk kha Mah lawng kha zoh ding si lo. A hluttaw thlen tikah Kawl holh he bia chim khomi si maw, sap holh he Mirang ṭawng he bia so bia a chim tu chim kho tu si maw ti cu a here. Amah lawng te pingiazi kha BA, MA le PhD si ti mah lawng kan zoh ahcun politic ah maw ram ramkhelnak kong ah santlai lomi an tam ngai. Khakha mah kha an dihlak in ka chimmi si lo. Cu ruangah pingiazi chin kan zoh tikah khan khua le ram caah hluttaw ah Kawl le Vai lakah bia chim kho tu a simi kha kan herh zoh herh. Cun tui ka lo simmi maw pakhat pahnih pathum pali panga kha mipi nih ṭha tein kan zoh ahcun a biapi ngai lai tiin ka ruah. Si si. A dihnak a donghnak ah cun commitment a nei ngaimi maw i pumpek kho ngaimi minung kha kan thim a herh. Opportunity kan ti lai maw a khonji tama hi kan um tawn. Tahchunhnak ah kum thong nih pahra lio ah CPP le C, C, CNP tiin Chin party nganpi pahnih kan um. Mah lio ah MP candidate hna nih hin kan kawl tikah a huam an um lo, a ngam zong an um lo, opportunity an si. A khonji tama an um cu. An duh lo i a Kawl party nih a Kawl ralkap nih i thimnak hi taktak zong in an tuah lai lo an ti. An ngam lo. A khonji tama an si. A chin i a ṭha lo tin an ruah. Cun kan i thim dih zong ah ana hi hluai hnga maw? Maw ti bantuk ruahnak i a zeidah kan ti lai. Ralkap nih ana hluai zong a hluai lo zong kan khua le kan ram caah ka lut bak lai rian ka ṭuan lai timi commitment le maw mah bantuk ngei lomi kha a khonji tama kha an um. Mak ka timi poi ka ti tukmi cu kum thong ni pahra ah MP ah kan thim lai mu ra law ra law kan khua le ram caah rian ṭuan si kan ti ka sawm kan sawm i ra duh lo. Kum nga hnu ah thong hnih hlei nga ah khua le ram daw ngai i ra suakmi kha kan tam ngai cang. Kum thong ni kum ah cun kan tam tuk cang MP candidate cu. Huai zerong i a khonji tama kan tam tuk cang tin ka ruah. A chini a tha cang le MP ka si ah cun luanci ka si kho maw wanci chuk ka si kho tamra le tu tamra ka si kho ti lungput te kha a ngeimi mah bantuk ka si ka uar lo. A that zong a that lo zong kan ram a chi ni a that zong a that lo zong commitment neimi khua le ram caah ka thei khawh cun ka tuan lai ti i pumpek ngammi paral tha kan herh tin ka ruah. Maw cu ruangah a tawinak ka chim ṭhan duhmi cu number one Chin ram le miphun hrangah hmailam saupi ruat thiam le ruat khotu ruat bantu ruat ban lo tu an um cu ruat bantu kha MP ah a biapi ngai. A pahnihnak a Chin miphun cu namdam lo kan si caah politic kan khelh zongah slave spirit sal lungput si loin master spirit timi uktu lungput kha a ngei khotu paral ṭha pafim patling tlak kan herh. A pathumnak ah Chin party i biapinak Kawl party zong a ṭha ko. Amah belte Chin party zeicah zeiti zeiti zong in dah a zeitin dah Chin miphun caah Chin ram caah a herh a hleifuat a hleice in a herhnak a si timi kha the difference between Kawl party le Chin party the uniqueness no, of a Chin party kha a thei ngaimi kha kan thim a hau. Cun a cemnak ah cun tui ka sim zomi maw Chin party hrangah asilole Chin miphun hrangah Chin Chin ram hrangah kei ka ṭuan taktak ding. Tungnak siseh, a nuam ah siseh, a har siseh, ka commit si timi committed person taktak maw kan herh. Politician menmen nainganzi tama menmen silon statesman spirit ram dintu phun dintu lungput a ngeimi a herh. Tuna MPP candidate a tam sawn cu ka hmuh dan ah open khi fiang ten sim ko seh law a chin ya thata cun MP ka cu lai. Harnak tlaihnak um seh tuna ana ralkap nih ana ting bantuk in sa tli dih ding mi sawsawh mi kan tampi cu mah bantuk kha a commitment taktak ning lo mi an si tiah ka ruah mo i kha cu MP candidate kha zei miphun dah an si ti kha mipi nih mah a puan panga te kan zoh ahcun a ṭha ngai lai tiah ka ruah. Si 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 lunglawmhnak tampi kan nei. Atu na van chimmi kha MP ai cuh hnga dingmi zong nih an theih a herhmi a si i cun mipi lei zong nih MP ai cuhmi kan pa kan u le hna nih hin zei bantuk quality. dah an neih a herh timi te kha kanmah zong nih tahfung kan hmannak hnga ding caah khan ka van halmi a si. I fiang tein nang kan chimh caah kan i lawm. I Hakha holh zong na chim khawh ko, Falam holh zong na chim khawh ko, na duh le a biapi deuh na ti nak cun Kawl holh zong in na chim khawh ko timi kha van chim hmasat ka van duh ṭhan. Cuti si ahcun biahalnak chunglei ah kan van lut ṭhan lai i a liam ciami a liam ciami kong he khan kan van hal lai i 2015 lio teinak a hmumi ANP le SNP Chian hna nih khan tlangcung in teinak an rak hmuh tikah zeidah an tuah khawhmi a si? Cu khawh cun anmah miphun hrangah zei bantuk nation building dah an rak ser i a luan ciami kum nga chung i an cawlcanghnak kha zeidah kannih Chinmi hna zong nih kan i cawn awk a um tiah na hmuhmi nang kan chimhfian dingin kan, kan van sawm. Asian le Zakhaing in biapi tuk good lesson maw Tinkhansa kha Laimi sinah Chin mipi sinah in hmuh kan ti ding maw? An hnen i si tlak si. Thuṭhimnak ah Shan hmai in Shan party be me pi ya me. Zakhai hmai in Zakhai party be api ro me pi ya me. Timi lungthin te kha a ṭha ngaimi si cu. Zeicahtiah kan Kawlram dinhmun diktak an mipi nih an party zong nih an hngalh cikcek an thei cikcek timi kha a langhter. Maw kha Zakhain ram ah NLD a central tamara nih pungmah hnit thlau tin hmangin wanchi chuk kha cu a pek duh lo cozah phuaiter lo nain tahchunnak ah Zakhain ram ah ANP nih MP 22 an hmu 22 maw e Ngipu party NLD in Zakhain ram ah pakua lawng an hmu asinain NLD in NLD central in NLD cozah in NLD tamara in pungmah ni chautin hmangin a duhmi mipi support lomi mipum mal deuhmi MP pakua lawng nei ngipu kha wanchi sukare cozah din tel ruangah a rak fiang tukmi cu mipin Lai mipin kan zir theimi cu NLD hin federal a duh lo democracy a duh taktak lo ti kha NLD in a langhter. Sianram khal cu thotho. Federal kan vun ti tikah federal i a hrampi cu mah te uktu ding mah uktu ding thim kho silo maw majority i kan duhmi kha cozah tuahtu ding si. Ti Zakhain ram ah a majority simi ANP in 22 an hmu tikah mah kha kha federal dan ahcun Zakhain ram uktu ding a si. Asinain federal dan kalh rori in pungmah hnih sau ṭin hmangin NLD in a malsawnmi MP pakua lawng nei kha cozah dinter i Wanci-chuk a pek tikah NLD in federal hi a duh lo ti kha fiang tuk in a langhter. A pahnihnak ah democracy khal NLD in a duh taktak lo timi a langhter fawn. Ziangah maw democracy ram ah party multi party system a um tikah party sung yuikapuai ah a cak cemmi a ṭhawng cemmi party kha cu cozah dir a hau. Tahchunhnak ah Mizoram ah Congress ai a cak ahcun Congress ai nih cozah a dir ko lai. Silo me MNF atu na zong a cak i Pu Zoramthang cu wan MNF cozah ding. Khati vek khan democracy dan si. Kha Zakhain ram ah Zakhain party MP a tam sawn 22 nga mi kha cozah dirter loin silo maw a mal sawn mi NLD party kha du party mu lu maw du NLD mu lu tin cozah dintel ruang NLD him democracy kha la duh lo democracy dan kalin hna tuan ti nak si. Cu ruangah Sianram le Zakhain ram kum 2015 i Laimi pawl in kan zir theimi cu NLD hrirhim hin a ka lawng in federal ka duh democracy a duh na ti nain let tui ah a taktak ah Sianram le Zakhain ram ah federal a duh lo zia a langhter. Democracy kal kha a ti hmat piu lo bangin silo maw unitary style in ana sin san san in tapi thong sani tin democracy a duh lo zia a langhter pen. Cu ruangah hi si kan zir theimi cu khat lam ah Zakhain ram ah khavek a ra thlen tikah Zakhai mipi pawl in an beidong cuang lo. Zakhai nih Zakhai party kan dinpi mi hi kan lungawi an ti thotho. Cu ruangah a miphun zong kan zoh si le Zakhai party hi cozah an din kho lo nain hluttaw ah anmah nan ṭhing ṭheh tikah hluttaw hin Zakhai pine Sianpi ne hluttaw i budget tuahtu cu hluttaw a si tikah maw paisa ra lutmi Zakhai ram i paisa ra lutmi cu hluttaw in budget tuah tikah budget an tuah nak hi sin mipu cozah kha cu an duhduh nan va control tinak si. Mipu cozah khi ṭha tein va zoh law rian an ṭuan kho lo tluk si. Ziang ruangah budget tuahtu cu chikhan upadi an ṭial ning in hluttaw si. Hluttaw duhnak um lo khan check and balance um lo in acuzah nih a duhduhmi kha tuah kho si lo kha cu a zapi nih kan hngalh dih cang tiah ka ruah. Cucaah hluttaw an peng hnu hnu ka cun Zakhain ne ah an duh ban an duhmi bantukin an kal kho ti khawh si. Wanci chuk le cozah theng kan an si a herh lo. Central zong nih Zakhain ne ah paisa tampi maw a ṭul me herh ning khi a pe chinchin. Mah khakha hluttaw ṭhingtu ANP kha mipi thimmi si caah mah kha an biapi ti khi central zong nih a theih a theih ruang a si. Cu ruangah kannih zong tuna kum thong nih kum 20 ah caknak kan ram hmuh si le Chinpi nih a Chin party in Wanci suk kan ngah maw ngah lo maw, cozah kan nei maw din lo maw, Chin party hluttaw kan paih na sa hna kan ṭuan thei tho. No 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 na aw na aw ai van thei lo ee. Na na aw kan thei lo he tu he. Atu he atu he na aw kan thei lo, na aw kan thei lo. Atu he a line van tla ee. Si, a aw kan thei lo. Atu hi khuate lei ah a um i khuate lei ah a ummi khuate lei ah computer zong hman awk a um lo a ti i atu kha a van tlau i a van lut ṭhan ko lai. Sorry. A line kha a ṭha lo i. Se se. Khuate lam ah kom ruang si sorry. Okay, siseh siseh. Atu kha na van chimmi laklawh ah khan atu zan cu donghnak si i mipi lei zong nih biahal nan duhmi halpiak awk a ṭhami tiah ka ruahmi deuh biahalnak he pehtlaimi um ahcun kan van halpiak thluahmah hna lai i mah te kha ka van hmuh tawk te um si cun kan van halpiak hna lai. Na bia lakpi ah atu kha Yakhain le Shan karlak ah khan hika hin bia ka van char pah thluahmah ko lai i Salai Lairamthang nih khan democracy ram pei a si thlu rih lo cu a ti i cucaah cun khakha teh ai pehtlai tiah na ruat maw? Democracy ram a ri a si thlu le thli lo hi Kawltong in a cawng piah chian menmen a si. Kha NLD nih hluatdaw ah central ah MP 390 bak an ngei. Maw cozah ruang an ser khawh. Democracy a si le si lo cu chia rih. Cozah an ser khawh, presidential power zong an hman khawh si lo mei. An president power he state ah wanci suk an khan khawh, pungman hi sau an hman khawh kha cun zeidah democracy le si lo cu zeiawk um. A seng lo cu. 75% elected MP kan neihmi khan kan power hman themi thu kan relmi si. 25% ralkap thu kan rel lo. Ralkap tel ralkap an um cing khal in 25% hluat ro ralkap an um khal in maw democracy pure genuine democracy kan nei rih lo khal in kan neih chunmi mipi kan hril khawhmi 75% ah NLD an cak i Khai an rian ṭuan ning kha kan zohmi si. Khai an rian ṭuan ning ah khan kha 100% man kha democracy va si seh law 75 hmanh ah amah ana sin san san ta party ana sin san san maw cu sin federal an duh lo ning democracy an duh lo ning an lanter lengmang ahcun 100% democracy va si seh law mah nakin a luar chin lai cu. Se se okay se thank you. Ah cuti si ahcun atu nai zong khan na van chim cang i NCA na thei ko maw? Se ka theih ka theih. Se cuti si ahcun NCA kum li tlin lio tonnak ah khan Aung San Suu Kyi nih federal le state constitution ser ding in a rak chimmi hi an kan tuahpiak hrim lai tiah na zum maw? Cun federal le democracy te pawl zong hi state constitution te pawl zong hi kan pe seh law zeitluk level hrawng khi dah an kan pek hmanh ah an kan pek lai tiah na ruah ning a si. Silo sila Aung San Suu Kyi hi 100% na zum bak lo dah? Aung San Suu Kyi lungthin ah federal taktak hi a um ahcun thong hnih hlei nga power a ngei ko si ta a takin Zakheng ram ah a lanter a hau cang cu ta zeidah a lanter lo maw mah kha khan theih khawh si ko cu ta chim len zong a hau in ka hmu lo maw a kan pek lai a kan pek lo lai ti kong ah Aung San Suu Kyi sinah federal a um lo democracy zong a um lo tlangmi le Chinmi kanmah mipi sinah federal cu a um ka ka hmuh ning si amah pek le pek lo cungah kan kan i ṭhum ding a si lo ya si kan thinlung le kan khuaruahnak he ret ding si lo federal ngah ding cun Chin mipi kan thupi NLD par ah ṭhum lo Dawsu par khal ah ṭhum lo Cusin Dawsu le NLD ah federal an duh taktak maw taktak lo timi cu state constitution siseh a taktak a si maw an si tana taktak a si maw si lo timi cu ziang si kum thong nih hlei nga an langter thleh zo wal. Ka minu cu ziang si kan ruat nawn. Okay, a fiang a fiang ngaingai. Cuti si ahcun atu cu mah khakha a luan ciami kong van siseh law atu cu nanmah CNLD kong tlawmpal te nan tuanbia kan miphun nih thuk deuh in nan dirhmun kan theih khawh nakhnga ding caah khan kan van hal lai. Atu zong hi CNLD chairman kan van ti ah khan ai laklawhmi an tam ngai i biahalnak zong kha van um len. Keimah zong kha a title pek ding zong kha keimah tiang zong khan kai laklawh dih. Kha tak khan a si. Cucaah cun CNLD tuanbia kong ah hin pakhatnak ah van hal hmasat kan duhmi cu CNLD hi party pathum CNDP, CPP le CLD fonhmi fonhmi min in lakmi maw a si silole 1990 lio CNLD min kha dah ah mah hihi lak ah a ṭha ko tiin khakha dah focus deuh in nan rak lakmi a si timi te kha a pakhatnak ah CNLD a min kong he pehtlai in kan van hal duh ta. A min thu thawn pehpar in CNLD kha thongkha zakua sawmkua lai a rak um i tu kan party min thawn bang hoi a ṭhatnak lai tampi um. Si. Maw? A ṭha ko. Asinain ziangtin himi party hmin kan hmang timi zawn ahcun CNP, CNDP le CPP in CLD i duhdan kha party ngila khan kan relmi cu CNLD siseh an timi kha a ti hmat kan piu kan pompi ziang ruangah kom kan duh ruangah CNP CNDP le CPP i duhmi cu thuṭhimnak Chin National Organization ti vek party hmin dang a si kha le kan poi ti lo. Asinain kanmah pathum sungah mah hi si bak seh an ti ruangah mutual respect kan ti ding maw a ti hmat piu nakin aw si ko seh nan duh ahcun kan nih zong kan duh ve ko lai kan timi si. 1990 ruang hmin an hman ruangah mah kan hman ṭhan lai ti timi kherkher a um lo ti theng si lo. Maw kan pa nih ma kan hman lai ti ca aw si seh kan nih zong nih ma piatana kan ngei lo kan hman ko lai zei khom a si ah party pakhat le pakhat i respect na ti hmat piu nak zong a si a pahnihnak ah 1990 zong an hman cangmi a si ruangah ma party zong hi a ṭha ko e kan timi si. Okay, a policy te pawl hna te nan i hrawm bangmi a um maw? Aw CNLD 1990 le an policy detail study ka tuah lo. Zeicahtiah kei kha mah lio ah khan kha ramhnuai ah CNF ah na theih bantukin ka um caah. khan in depth study ka tuah lo i ka chim kho lo. Amah belte tu kan policy ning a si ahcun an i bangnak tampi um ko lai tiah ka ruah. Si si. Kan i lawm kan i lawm. Cuti si ahcun atu ah hin CNLD ah hin chairman pathum nan um, GS pathum nan um i atu Lolo se an kan ṭuan piak cuahmah liomi kha cu Pu Ngaisak a si. GS ah Salai Ceu Bik Thawng a si. Mah kha cu kan i fiang ngai. Natein atu bantuk in biaruahnak ah min van peknak ah khan nan title kha langhter a van hau tikah khan laklawhnak kha a um mipi lei zong khan laklawhnak a um i a ṭuan rih lomi atu i le si i a ṭuan lomi hi teh CNLD chairman GST ah hin auh awk nan ṭha ko maw timi te kha kan van hal duh ta. Mah zawn te kha mipi hrangah confusing a si ngai. Kong su ta maw? I an mawh lo, an palh lo. I a kal ning hi in charge a latu ukatha kha pungai pungai sak si zongah Nothan Kap a si zongah Pu Zozam a si zongah thuṭhen nga Central Executive Committee i kan biaceihmi lenhma thutu sawsawh maw meeting kau khotu maw mah bantuk kha si amah kha ukatha a si a dang pahnih ukatha an si ti lo tinak si lo. Okay, a fiang. Si. Equal state kan status le kan power kha an i bang dih. Kan dirhmun le ukatha kan sinak le kan power kha cu a zate na bang thau ta. Okay. Asinain thuthimnak ah zung ah lenhmat thutu ding, CEC sungpiat chiat lenhmat thutu ding, a si win si lo maw, isi ko tu ding tiah khan ṭau an khan khan anmah an va umnak men si. Si si. Si kan lawm hi kong he. Tahchunhnak ah Switzerland ram ah Federal Council timi pasarih an um. An reng cu a bang ṭhe. Pakhat tete khan zola president va ṭuan tikah oh kha kha an nih kha reng kha a va sang cuang tinak si lo. An power a va sang cuang tinak khal si lo. In charge kan lak sawsawh si mu. Ceremonial deuh kan ti lai cu in charge kha an va lak i kha si ko. Cu ruangah Pu Zo Zam zong chairman si ko, na No Than Kap zong chairman si ko, Pu Ngai Sak zong chairman si ko. Keimah in charge ka lak lio ah Pu Ngai Sak zong chairman si ko. Kan power le kan dirhmun cu za a za an i bang. Mah zawn ah tlawmpal ka chim duhmi cu mah tin plural phun in kan kal ruangah mu a ṭha ngai. No Than Kam nih amah duh ning a kal kho ti lo. Ngaisang nih amah duh ning lawng in party leader ka si tin a ti kho ti lo. Zozam non a ti kho ti lo. A thu taphin mahamik kong ah silo mei a biapi mi ngai ahcun ṭha tein kan i pathum kha kan i thurawnnak maw consultation taipin hmuk kha fiang cikceng kan tuah. Cutikah one man show a si kho ti lo. A thu kha a fim i tipalh thil ti sual kha a har zet. Cu ruang hi mi system hi party hrekkhat kan rualpi tangyan ta tla cun nan fe ning hi kan lo du kan lo chawng ve ding a ṭha tuk e in timi si. Okay, okay. Thil ti sual a har. Decision kha maw wrong decision tuah kha a har zet thlang pan te. Cu lo cun minung cu minung kan si ko cu. No than kam keimah duh ning kal a fawi te. Ngaisak zong a fawi te ko lai, zozam cu fawi te ko lan. Asinain aha ka hawipa ukutha ngaisak nih zeitin dah hmuh, zozam tin dah hmuh, no than kap dah hmuh ti kha kan i ṭangpin lengmang tikah khan kan bia kha i palh a har zet si. Tahchunhnak ah LD he zeitin dah kan i pehtlaih lai. Jen khan hi zeitin dah kan i pehtlaih tiah khan no tan khap keimah duh ning in kal kho si lo. Ngaisak duh ning kal kho si ti lo. Zosam duh ning zong kal kho si ti lo. Mu mah ning khan a duan hmu zong pathum kan chia. Vice zong kha katin kan chia tikah kan party mi hi long lasting reipi saupi ah chia kho ding in lo ding in kan tuahmi si. Tahchunhnak party pakhat lawng tahchunhnak ah NLD ah hotu kan pi Su Daw Aung San Suu Kyi khi keimah zong ka upat ngaimi ka uar ngaimi si ve ko. Asinain minung ti cu minung kan si. Amah kha zan khan misin cak khai kan ti maw? Pakhat khat va cang pah seh law a second man le zosi kha amah kha in charge NLD ralak tu ding tiah thinharnak um thei ban te ti. Next generation zo duh la bedu le timi ah khan khami um lo ding kan i cu khatin a ṭha thei tawk takelu mia pakhat kata no than ka ka dam lo i thlanmual ka liam pang si khan le pu zo zam si re ngaisak si re ngaisak si khan le zo zam si re no than kap si ti re ti pun kan kan fe mi si. Okay. Okay, na bia kar laka khan Tahchunhnak ah pakhat khat kha thih kong na van chim tikah khan pakhat khat kha thi seh law teh chairman pathum an si tikah kha zawn te ah khan a sa ṭhu a si lai maw? A sa ṭhu le ṭhu lo ti hi tui kan kal ning zong hi election the 90 days thla thum sungah General Assembly nih Ngila Khanpi nih kan ceih ṭhan lai timi si caah mah bantuk a um sual ahcun keimah sa ṭhu kha chiachin a um lem lai lo. Mi pahnih khan in charge an lak kho an lak lai i mah kong kha election kha cu November 7 a si caka November 7 a dih within 90 days maw thla thum sungah pian le tungtan me ukata pakhat zong kha kan chia than kho ukata pahnih si se zong si kho ukata pathum ning ten kal ko se zong kan ti pali panga zong um se kho zong kan ti kho ka ka cu mipi mo General Assembly ah khan kha ceih ding i kan chia mi si. Se se tha tha atu i atu i nan policy he positive tha te i ruah ahcun zumh awk a tlak deuh kan ti lai cu. Cun nanmah zong kha nan rian a tam deuh ve lai tinak a si. Minung pakhat lawng le a duhmi hruai le khannak cu minung pathum kha time pin lengmang nan hau lai caah khan nan rian zong a tam deuh lai tinak a si. Se, hi kong he pehtlai cun mipi zong nih kan lung a fiang ngai cio cang ko lai dah ti zumhnak ka nei. Cuti si ahcun Mah kong ah ti. Okay. Si sim ko sim ko. Van chim ko na chim duhmi. Ka na bia na bia lakah ti na bia lakah chim ka duhmi cu mipi tampi nih an kan hal. Zeitindah kha tahchunhnak ah pungman hi chautin hman tamara nih uan ti suk akhan a si zongah mu tamara hau si lai hau party si lai ti cu kan thei ri lo ti. A cian khen si zong NLD si zong hau si zong ama Chin party si lomi tamara si tikah pungman hi chautin hmangin mu wan ci suk kha kha Lai party CNL si se an ti tikah nangmah maw wan ci suk si lai ngaisak lo lungwan ci suk si lai ahodah ti u tha pathum nan um len timi kong ah khan chim duh tlawmpal ka nei. Mah kong ah khan kanmah pathum nih ṭha tein kan ceihmi si. Turi ahcun Pu Zozam kha election ah luh rih lah seh kan ti i a lut lo. Na theithiam ma? Si si si. Pi nih a cu lo tikah vuanci suk sinak ding kha lam a um ti lo. Luat uk ṭha zong si ti lo. Khami problem kha one thing kan solve cang. Zozam le ngaisak kha pi nih kan cu ti pi nih kan cu tikah kan pahnih kan tlin zongah a ho deuh dah hluat uk ṭha a ho deuh dah vuanci suk ti kha cu kanmah pahnih karlak ah hluwet in khi i ṭaipin nak kan ngeimi si piatana si lo ti kha mipi sinah chim ka duh ngai. Si si. No than kap theng si seh ngaisak theng si seh ti bantuk zong um lo. Plural kan kal ruangah hitin ukatha pathum pahnih kan um ruangah zeihmanh acozah kan ser khawh le ser khawh lo dingah no than ka vuanci cuk a si a si lai ti zong khan khi ziang hmanh mipi kha buai awk um lo ka ti na. Okay, siseh siseh amin kong ah nan kan hrilhfiah mi cungah a fiang ngai e kan i lawm. Mipi nih kha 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 kan thinlung ah a tuai tammi si caah khan nanmah zong nih mipi sinah hi bantuk he fianter kha nan duhmi a si ṭheo lai timi zong kha keimah nih ka ruah ve i kan van halmi si. Cuti si ahcun next question ah nan logo kong he hin van van hal ṭhan kan duh. I nan logo kong zong ah hin ruahnak tete doubt bantuk tete zong neimi tete zong kha kan miphun chungah khan an um. Cucaah hin nan logo zong he fiang deuh in nan kan van chimh ding ah khan kan van sawm. Nan logo he tahchunhnak ah hika hin sia kikong le vakok pahnih a um. Kha tikah khan chairman pathum nan si ruangah ma vakok he pahnih nan chiahnak a si silo sile zei bantuk logo nih khan cun meaning a nei dih i mu definition a nei dih caah khan cucaah cun mah nan logo um ning dan te mipi sinah fiang tein CNLD nan dirhmun te kha nan kan van chimh dingah khan kan van sawm nolh ko. A si tak e kan luku kong hi tha tein mu a duhsan kan ti lai cu a meaning kha kan tial dih cang ko na tein mipi in an thei hngal lo le si lai. A tawinak in ti sia timi cu Chin tradition ah mu Chin yuya dali zinci hmu ah nupi pasal kan i ngei zongah sia kha paisa a um hlan ah kan rak tan man mi si. Ti Chin culture he Chin nunphung he sia hi i ṭhen kho si lo. Kan pu pasan ah poisa an hman hlan ah nupi kan va biak tikah sia pahnih siseh silo moi pathum siseh siapi siseh siacang siseh ti khan kan kal se a kal ṭimi si. Hi mah sia hi kan theih ning ah cun Bhutan le Chin State lawng ah um an ti. Le hnu lam ah zeitin dek cu kan thei lo. Cu ruangah Chin miphun culture he Chin sia ti hi i ṭhen khawh si lo caah mah kha mu kan tingkita taktak a si tin kan ruah. Si si. Mo kha pakhat. A pahnihnak ah vapual hi faithfulness a nu le pa te kha a kizawn ah kan rel. Cucu rinumnak faithfulness tisa simu kha kan lak. Cu ruangah party kan kan i fonh he zeihmanh ai sign lo. Okay, party pathum he zeihmanh ai sign lo, ai pehtlai lo tinak si te. Oh, a sia kha CPP nih kan kan lak, vapual kha pakhat kha CLD nak, Z pakhat kha CNDP nih a lak ti cun kha a sinak lak te um asinain khami kha a si lem lo. Okay. A dika cu a main kha cu kan kalsia pakhat simi sia um seh. Mo, cu sin vapual kha faithfulness ti sa si mu le kan identity pakhat vek a va cang tikah mo kan symbol a si tikah national symbol a si tikah ai lak sela kan ti son mi si. Okay. Siseh ṭha. Cuti si ahcun van in hal deuh ning la hi chung zawn te ah hin tahchunhnak ah Chin party hi hmailei lawng tham ta si kho seh ti kan duh. Le sihmanhsehlaw tahchunhnak ah va si sual sehlaw timi ah khin nanmah chairman pathum chungah khan pakhat khat ruangah maw i ṭhen sualnak um sehlaw hi logo hi hi logo chung ta hi nan la ṭhan hnga maw? Silole logo hi amah ning tein hin dah nan chiah peng ko lai? Tahchunhnak ah vakok kha na logo a si ah khan cun vakok kha na la lai maw? Sia khi na logo si ahcun na logo na la lai maw? A tangmi CNLD nih khan te mah kha hi te ning tein hin an chia ko lai maw ti bantuk tete kha teh zeitindah na hmuh ning si? Kan i ṭhen lai lo caah mah kong kha cu chim lo ṭha deuh. Okay, a fiang a fiang. Okay, si ka takhan ka takhan a fiang cem. Alright, siseh. Cuti si ahcun atu lio i thil a cangmi kong he pehtlai in kan van hal lai i atu lio thil a cangmi kong ah zeidah si ti cun CND in a chuakmi CNP le a dangdang upa a chuakmi kha election lai hrawnghrang thimnak lai hrawnghrang a van tam ngai. Mah kha Laimi nih tampi kan u kan nau le hna nih an phanmi te kha si. Mah te kha election lai ah khan a van chuak taktak. Mah kha si i mah hihi zei ruang bik ah dah si CNLD lei in CEC lei in admin thiam lo deuh maw si anmah lei kap deuh nih nan phunghram an zulh khawh lomi nan policy an zulh khawh lomi dah si timi te kha fiannak bang kan tuah ding in kan van sawm. Kan van halmi na van theithiam maw? CNP timi a khongsong kha a sulkhin pa te kha ti. A phin kha Emiat Thun ti bantuk si ka thei ko lo min a si le mu. Oh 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 si si Thantlang Thantlang ah Thantlang zong lai hi a tha ti lo rua a tha a tha nawn lo bang e kan lai hi. Na line a ṭha ko keimah aw tu na thei lo. Can you hear me? I thei thei maw? Si si kan theih ka theih khawh. Ka theih ko. Kan line hi a ṭha lo deuh ve. I emi thu Ukatha pa kha mu. Si si. Amah hi CNLD ah luh a timmi voi hnih voi thum i hmu cangmi kan si. I CNLD ah a luh ding in bia kan ceih cangmi si. Asinatein last minute ah India Wanci kha cu keimah in CNLD in candidate ah hung ka chia u a ti tikah mah kha cu CNLD na luh hnu ah CNP na dissolve hnu ah ceih ding kong si deuh ve. Turi ahcun a tuan deuh kan ti. Mah ti khan lut loin kan delay mi si. A delay mi si. Mu. Amah zong nih ca zong a ṭial lu ka duh CNDP ah Mars kan i fonh lai, kan i funtom dih lai a timi ti tu kha amah si. Kan i zong kan cohlan, kan lung a lawm ngai. Amah belte diban mi kha meeting pakhat hnu pakhat mah sin siseh mah kha kan duh ning a si a run ti lengmang tikah kannih Central Executive Committee kan ṭhu ṭi le amah zong um ko. Mah kong hi cu meeting second ah khan i ceih ṭhan selaw a ṭha hnga kan ti. Mah kar te ah khan tun kanmah Thlantlang ah Pu Ceu Bik le Pu Lalmong mu karlak ah khan malte difference te mu zeiti dah kan ti lai constituency kan ti lai ti me san dah ne ma khan ma si deuh si deuh ti timi kha ra chuak mi si i khami ra chuak tikah a solve ning ah khan Pu Lalmong Zung zong kei zong ka upat na ngai te cu Hai party ah candidate a hmu lo zongah Lai party ṭhiam ṭhiam a um Chin party ṭhiam ṭhiam ah CNP a va um tikah khan a lungpit kha Kawl party sung i a ummi MP hnakin ka uar deuh ko. Ka lungthiang mi a si. Chin party in CNL din ka peng kho lo zongah simo keimah cu Chin party bak ka um ṭhiṭhiam lai timi lungput te kha ka uar ngai. Micheu cu mah ti khan si lo independent te hna NLD te hna Chian te hna an thli cu mah lungput te nei la ka Pulan Mong cung lungput te cu kan ram le kan miphun kong ah cun a keimah zung personal in mu ka respect yang si ka upat ngai mi si amah lawng te kanmah sungah khati vek buainak te um ti cu I'm so sad ka thin a nuam lo cet mu a caan kha le pakhat ah communication kep um dah rua ka ti kan nih Rengkun lam ah kan um an nih Thlantlang um a hla tikah atu lai ah Facebook ah siseh khi malula a te mo hari khi yang kan ti ding khi a ra suak tikah khan poi ka ti ngai ngai a detail vun rel ding in kha mo zung hna tuan si tikah keimai lam i kei ka rel the lo mi um asinain poi ka ti a pam hmai asinain khat lam ah ziang si khal le Lai party ṭhiṭhiam in candidate a cuh tikah ka thinlung ten a lungput te kha ram le miphun ca i a lungput te kha ka duh ngai ka uar ngai ti kha cu chim ka duh. Si si hmailei nan ṭuan ṭi ṭhan ṭhiamṭhiam ko lai. Mah CNP Thantlang kong kha si loin a dang zong a dang lei kap zong in khan a chuakmi kha hruaitu kha pakua hrawnghrang kha an si ve. Line ṭha lo maw? Pakua hrawnghrang kha an chuak ve i kha pawl kha teh zei ruangah dah an chuah biknak a si timi kha nan kan van fianh chih kho hnga maw? Line ṭha lo na ka van thei kho deuh lo maw? CNP CNP pawl chim loin a dang hruaitu upa pawl zong CNLD in a chuakmi pawl kha mah pawl kha zei ruangah dah an chuah bik? CNLD Na biahalmi ka thei kho lo ve na aw fiang lo. Aw. CNLD in a chuakmi upa a dang dang hna zong theithiam lo maw? Okay. Se a lai a van thei fiang deuh rua lo. Tlawmpal ah a van lut ṭhan ko lai. Se tlawmpal te van kan theithiam u law. Se hika hin ka question kha video chungah khan ka van langhter ko. Van theihthiam ko lai. Amah kha khuate lei ah atu kha a um lio si i a line kha van ṭha deuh lo i a van tlak ṭhan lengmang zongah khan van kan theithiam te u law. Okay. Se ka biahalnak ka biahalnak kha mah te hin se ka aw na van theithiam ko lo maw? Theithiam lo. Okay. Ka biahalnak kha ka biahalnak cu mah te hin si CNLD in a chuakmi CNP chungah a lutmi si loin a dangdang a chuakmi pawl zong kha zei ruangah dah an chuah? CNLD admin a ṭhat lo ruangah maw a si? CNLD policy kha an zulh khawh lo nawl an buar ruangah dah a si timi te kha kan van hal duh chapmi a si. Keimah lei ka biahalmi na van thei kho deuh rua lo te. A chuakmi hna lungput cu ka thei ve lo ve. Okay, okay. Zei ruangah Si si. Okay, si se ma fiang lo ngai. Oh, a lai. Na tong na tong theih theih lo pi. Oh, a sareng. Cuti si ahcun biadang deuh te ah kan van hal tuah lai i. A si lo lo kha ka lo ka lo sim. Se se. Cuti si ahcun kha biadang deuh kan van hal tuah lai. Pu Ngun Mawng kong kha kan van hal tuah lai. Pu Ngun Mawng kha CNLD a si i me a tlin lo tikah khan independent lei ah a lut. Cun a hnu ah khan independent lei a luhmi kha cu a fawinak kan fiang tein kan chim cun CNLD kha an chuahtak hna. Natein hmunhma um ṭhan ca CNLD lei a rak kir ṭhan. Kha bantuk kha nan cohlan ṭhanmi kha teh zeitindah nan cohlan ṭhan ning a si timi te kha Pu Ngun Mawng cu kan Laimi ah thil ti kho a fitmi a si ve tikah lai a tla ṭhan lengmang ee. Keimah ka aw keimah ka aw hi a fiang hna ma dak mipi le a ngaimi nih. Okay, siseh. Si, kan lung, lungsau tein Se lungsau tein kan van zuam lai. Se Pu Ngun Mawng, Pu Ngun Mawng kha kan Laimi a bochanmi pakhat a si. CNLD kha an chuahtak hna i. A zoh khal an um nawn ka zum lo ve, a line ṭha lo tuk. A zohmi an tam ngai ko he, an kan zoh ngai ko he. Zanga hrawng nih an kan zoh ko he tu he. Si. I Pu Ngun Mawng kha CNLD lei in a van luh ṭhan tikah khan zeitindah nan cohlan ṭhan ning a policy a si timi te kha kan van hal duhmi si. Zei khom a si ah ti mah kong kha cu ka chim duh lem lo. Anmah Hakha myone nih mu a ṭha cem ti i decision an tuahmi kha cu a ṭha ko tiah ka cohlan ko. A detail kha cu keimah ka chim duh lem lo. Siseh, siseh, sile tiah cun A lai a lai a tla pah lengmang i zeitindah kan lawh lai mah hi. Se na lai a van tla pah lengmang i natein lungsau tein khan ha lungsau tein bang kan join piak ṭhan lengmang. Na line kha chia tuk a. Ah, si keimah line a chia deuh rua. Si si. Okay, siseh, cuti si ahcun biahalnak biahalnak deuh ah kan kal lai. Eh, a line ṭha cang kha chim ko. Si si. Biahalnak dang deuh ah kan kal lai. Hika zawn ah hin bochan deuhmi upa kan i timi hna nih atu hi pine deuh ah an i cuh ti si. Amyota le Pitu Hluttaw ah cuh loin Laimi chungah bochan deuhmi kan timi kan nan min kan i theih deuhmi hna kan ti lai cu. Mah nih khan pine deuh ah khan an i cuh ti kha a si. I mah hihi zei ruang ah dah a si? Pine i nan i cuh tikah hin pine ah nan tlin a si ahcun zeiti hlei in dah pine zong in hin rianṭuan khawhnak a lam a um deuh tiah nan hmuhmi zong a um maw timi te kha kan van hal duh. Aw, pine i kannih kan cuhnak cun taktak ti le cu amyota le pitu ah an hnaṭuan kha cu mipi nan thei dih cang bantukin ti na ṭhawng si a chi khan upadi amendment ah mu a remtu le ram pumhuapi upadi sertu ah an zutel kho. Naingan do tamara mu acu ya central cozah kan ti la cu a dirtu ah thimtu ah an cu tel kho. A biapi bik kha cu mah pahnih ti. Mah zong kha federal kongkau zong a si zong ah maw kanmah kan Chin miphun kongkau zong a si zong ah kanmah CNLD policy bantukin rian ṭuan ding an si ruangah maw ukatha pahnih theng amyota le pitu ah kal a hau lem lo. Kanmah kusale hi a chin ngeimi an si ruangah anmah pahnih zong kha anmah duhning tein kal ding si loin a kan party policy he kal ding a si ruangah a rian an ṭuan khawh bak ko lai tiah zahza kan hmuh kan zumh. A pahnihnak ah kannih pahnih zong kha Chinpi nih in vuanci suk te hna hluat ukṭha te hna kan duh ruangah ti si lo. A bianabia kei kha ka kum zong a upa cang tikah khua le ram ah kanmah ram ah mu ka piannak hmun ah ni ni kat kat te i naih niam tein ṭhut le din ka duh, ka hmuh ka duh, ka theih khawh chungin ti thlantlin ka si ahcun pi ne hluat ro MLA ka si MP ka si zongah ni ni sat sat in maw kan khuaram caah ruan ka ṭuan kho deuh lai. Chin pi ne zong khi myone pakua kha ka kal lengmang lai le an an tul le an an chambau mi ka hmu kho lai i bawmhnak kong a um deuh lai. Tin Chin pi ne cuzah zong hi a biapi ngaimi a si. Pi Thong Su Hluat zong a biapi ngaimi si. Amah belte Chin pi ne tuah ṭhat ding maw ser ṭhat ding kan ti tim taktak ahcun Chin pi ne hluat le Chin pi ne suya hi mah bantukin duty a dan a chiah khawh si lo ve. Kanmah nih khan the the wen wen kawl tong in maw duplicate involve a si ruangah kan party policy ning khan rian kan ṭuan kho lai ti kan zum ruang mah khan kan um mi si. Ti ukatha pahnih theng alu le ban theng kha central ah zukal ruang ah khan a danglam nak ding kan hmu lem lo. Amah belte na se tit pin lungi lingi la khan ti bantuk ti khi ram pumpi khongsong mia biachimnak le telnak ahcun ka zu tel kan zu tel ko lai cu pu ngai sak si lo ke ka si lo ah pu zozam cu kan tel ko lai. Amah balte pungman i hluat ro thu ding ahcun kanmah theng ka hau lo. An rian ṭuan kho ding hatu i amyuta le pitu hluat ro ku sale kha tunan kan tam ngai cu ti ami khan dihlak a zatein kan dihlak in 28 kan um. Chinpi ne ah 21 kan dihlak in Sagaing le Magway he 28 kan nei cu. Mipi nih an kan thim i MPNC di ahcun fak pin ram pum huap ca rian ṭuan kho si ko a zi chin ngei bak min si kan zum. Chinpi ne ahcun kan nih pahnih kha pu ngai sak he kei hin ka chim cia bantuk khan ti the the wan kan Chinpi ne caah han rian ṭuan a herh ngaimi mu a um caah mah kha kan ṭuan lai kan timi si. Sese kan alawm. Mah kong he pehtlai in mipi nih lung a um deuhmi paoh kha nanmah zong nih fianter nan duh lai ti kha ka van ruah caah khan kan van halmi si. E van hal than kan duhmi cu a luan ciami ah khan lungsamat media na rak chimmi te a um i interview na tuahmi kha ka rak ngai ve i 261 kong kha van hal than kan van duhmi cu NLD nih NLD nih an khammi hi cu zeidah si USDP cu va tling hmanh hna sehlaw an ralkap bawi sinak kha kaltak cu an siang lai lo. Kaltak thai cu an siang lai lo. CM zong an ṭuan duh bal lai lo tiin khan mah 261 kong he khan pehtlai in na chimmi te kha a um i USDP cu tling tak ko hna sehlaw CM cu ṭuan duh lo in an um hna maw timi te kha mah te kha kan van hal duh. A USDP party cun an ṭuan duh ko lai ta. Pu Hung Ngai zong ṭuan ko cang cu ta. Kan chim duhmi cu NLD nih 261 kan rem duh lonak cu a cong chet excuse maw pretext an hmanmi cu USDP si lo ralkap Chinpi na cun paruk an um mah hna nih wan suk an ṭuan sual lai an timi kha ka chimmi si. Si si. Ralkap hna nih na cun an an za thu zong khi zoh tuah an za thu an bo bak hen um ko cu. Tin MP hluat ama lakha zong an la lo. Ralkap ṭawan pakhat in a rak kalmi nih khan ukchuk zi pai nga the the wan an kan lut duh kha kan zum lo. Tin wanci chuk tamara zong nih khan ralkap theng kha tamara a chia kan zum lo. Mu ruang NLD nih chau ṭit rem an duh lonak kha cu ralkap hluat rawn um ruangah anmah nih wanci chu kan ṭuan sual lai timi cu purely maw pretext a ziang ti excuse an tuahmi si ko tiah kan ruah. Okay, okay. Siseh, fianternak na van tuah chap mi cungah khan kai lawm. Ka van fiang deuh cang atu na van chim hnu kan. Si. Bia cu voi khat chim lawng ah cun a tlamtling kho thlu tawn lo i mu. Si. Si Mah ruangah khan si keimah zong kha na bia kha lio na van chimmi te kha ka van theih ning dan khan a tlamtling deuh lo i a zeitindah si hnga ka ti caah tu kha kan van hal chapmi si si a van fiang ngai. Zong kha kan i nawn nok dih le mu kha kha si si ko a chim ka thiam lo ruang. Si si. Ah cuti si ahcun next question ah van in hal ning law miphun covo lak ding ah an kan aupitu cu CNLD Chin Party kan pale nan si i mah hihi miphun covo lak ding hin ṭham tu ṭham khat kum nga chungah hin kan la kho lai tiah nan ruat maw? Silole zeizah hrawnghrang dah ṭham hnih hna kan peh hau nan ti maw? Zeitindah vision le planning nan kan suaipiak ning a si timi te kha miphun covo laknak ding caah vision le planning nan kan suaipiak ning te kha kan van hal duh. Miphun covo kan timi hi a tam ngai dakaw. Tu ni i NLD asuya Chen Kheng i asuya Chin ne mu. I an tuanmi mah tahchunhnak ah kan hmuh dingmi kan tuan dingmi khuate lam ah tidai laknak village hall ti bantuk electric ti bantuk silo mei mah bantuk an tuah dingmi khi kan covo dik tak cu mah hi si rih lo. Kan covo dik tak cu ka lan a si kho dingmi si. Khuate tin ah tidai kha drinking water si kho ding in pure pure yang ka ti lai pure water si kho ding in kha kha ding kho ding kha kan covo ti. Maw mah hmuh khawhmi zeitin dah kan ti lai development ma ti ta phun phiu si hrimhrim ah hin kan covo hi ciar bek lawng in khat lamzin a si lo e. Khana khana pian ni de set zi ziang se tidai laknak kha kha kan covo si lo e. Si lo som. Rengkun le Mandalay khuapi vekin tidai seh lamzin siseh kan ngah ve hi Laimi pawl kan covo si ve lo maw? Ti kan covo timi cu kan cozah hnaṭuantu pawl in hnaṭuan an dil tikah ting 30, ting 40, ting 50 lat thu tu loin an zi chin i zerin ziangruah Kawl pawl in kan covo hmuahhmuah uan ṭhan ah an ra lak ṭheh i kanmah Laimi cathiam pawl rori kan covo kan Chinpi nih hmanh kan ngah lo. Khai kan covo kha kan lak sal theimi si ko lo maw kan timi si. A fiang tio. Mah ruangah khan ṭam kan ti lo cu kum nga sung i kan lak khawh dingmi kan covo um. Ti tin a hram lawng kan bunh khomi kan covo um ṭhan. Mah ahcun kan caholh hna te hna phun li tang li tang sarih maw tang hra zong maw mah kha cawng na curriculum sung bak ah Chinpi na ding kan ṭuan lai. Zeitiang dah kan ṭuan khawh lai ti cu kan thei lo kan zuam lai. A hram cu kan bunh bak lai. Kan tlin lo ah next term a si lo zong ah kan kan fanu ṭhangter maw seino hna nih a foundation kan chiah ahcun chunzom la cu. Cu sin mi luat mi zaeng te hna vacant fail virgin len lo ti te hna kan duh lo. Kan pupa le ram silo me a zeitindah kan chim lai Zongte khua loram cu kan pu ningin Zongte mipi nih nei hna seh. Cozah ram a si, cozah ram a si ti lengmang kha kan duh ti lo kan timi te hna kan covo diktak cu kan pupa kalphung ningin kan khua le kan le ram ca kan ngeih ning mi kha kan covo si lo mei. A zeidah Kawl upadi he si lo mei kan i nawn nok dih le mu le ram he mitthli tlaknak a chuah kha kan covo si lo ve kan ti. Cusin kan biaknak zongah kan covo cu kan zumhmi kha cu Christianity tila cu mah kha cu kan covo kha cu biakinn kan sak zongah tatana nemi khun luat tatana nemi si dingin mah kha kan covo si lo mei. A zei ruangah dah Kawl phung sianginn ti te hna cu mi Falam te hna ahcun eka khat eka hnih an lak riangmang le tatana nemi khun luat tatana nemi an chiah ko cu. Zeidah kan biakinn hna kan mah khan siam ve lo. Mah kha kan covo su le kan lak ṭhan lai kan ti. Cusin kan ramri hi a zor lengmang. Tuna cun Mindat i khua pakhat kha a min kha a ka phile. Mah Mindat ah um seh ai a Makui deng ah um seh an ti ṭhan. Mah kha kan covo. Kan ramri kha a tlau dih. Ramdang nih an kan an nek dih. Kan fate san ram ti hi kan ngei lai kan lei maw kan kan nei ti lai lo. Mah ning i kan kal ahcun kan covo kha kan ram a simi kan pupa ro zong kan covo a simi zong hi a tlau chin lengmang lai. Cucaah kan covo hi dihlak hi kan lak lai ṭhan lai kan ti. Kan lak khawhmi um lai, kan lak khawh lomi um lai. Amah belte a bul cu foundation cu kan chiah lai timi si. Kum hra theng ah ṭam nih theng ah kan ṭuan khawh lai kan ti lo. Ṭam khat theng ah kan ṭuan khawh lai kan ti lo. Ṭam khat sungah kan tuah khomi a um. A ol temi um cu mu. Tahchunhnak a development budget tampi a ra nain zei ruangah dah corruption a um ruangah maw zei ruangah dah kan lampi hi ka ṭia lam um lem lo. Kan kal tikah leibe kan khat dih ko cu Madi route maw rocket route hi a si hi zeidah a si mah hi kan covo si lo ve. Kan covo dikdik cu a ngaimi lam ṭha ngaimi khalvat ṭha ngaimi an si ko lo village tin din hall tin khi an ngeihmi kha an covo si ko lo mu kan timi a tawinak chim ṭhan si lo. Long short term le long term plan kan ngei. Short term ahcun Chinpi nih sui ah an di lai. Mah zongah long term i a herhmi ahcun chiatchin kan hmu ka zum lem lo. Sinain kan kan zuam lai. Ka pawl kha cu a hnu lei ah a hnu deuh ah kan van hal te lai i future plan kha a hnu deuh ah kan van hal te lai i kha question kha. Si covo kong he pehtlai in hrilhfiahnak nang kan van chimmi kan i lawm. A dang van hal ṭhan kan duhmi cu coalition dirhmun in coalition dirhmun in van phan sual hna usih law zei party he dah komh ding in nihin ni caan ah hin timhtuahnak nan kan ngeihpiak. Nihin ni caan ah hin USDP he zong komh nik an i tim ti bantuk zong in thawngpang kan theih. CNLD chairman Pu Ngai Sak nih a chim ning ah khan cun komh kan i tim lo ti zong khan fianternak a tuah. Natein a hnu ah an i tim ti bantuk tete zong kha kan theih i election lai atu hi ni riat ni sarih te lawng ai duh cang caah hi kong he zeitin dah strategy planning nan suai coalition phan suai sela timi te kha van hal than kan van duh. Mahamik kong he a fiang cemmi cu kan party policy he aa khatmi kan party policy a pom in pompitu party he Mahamik kan lai kan ti number one. I thlannak i thimnak um hlan ah aho party hmanh nih he hmanh nih a bikin Kawl party 40 lenglo an um i Chen i NLD he Mahamik kan tuah lo. A herh zong kan ti lo. Kha amah belte tlangmi he UNA si zong NBF si zong ah Pupong nga party kan ti le mu. Ka sinah party pali kan i fonh cang cu. Party thar tete UNA zong a um lo. N, NBF zong um lomi party thar an um a ṭhawng ngaimi. Mah hna zong he cun understanding deep understanding kan ngei ko. Mu. Anmah tlangmi party he cu kan i fon kan i funtom ti in agreement cu kan sign lo na tein deep understanding kan ngei. Amah belte Kawl party he biaceihnak kan ngei lo. NLD si zong ah Chian Khan zong kan ngei lo. I thimnak a dih hnu ah MP zeizat dah NLD le si loin anmah hna ke ṭhawng deuhmi party zong an um kho cu. PPP zong a si kho. UBP zong a si kho. People's Party zong a si kho. Mah a si ni zawin a hau de hau hau hen dah kan i fon lai. Mahami kan tuah lai ti cu mipi duhning in kan kal lai kan ti. Mipi Chin mipi duhning kan kal bak lai. Zeicah tiah leadership cu kan tuah lai nain mipi aa baw. Mipi ruahning kha kha LLD he i fon ko u an ti ahcun si ko seh. Cun kai he an ti ahcun mipi ruangah tiah cun Chin party hrimhrim hi a foundation a bul hrampi cu Chin mipi kan si kan ti. Kan nih a tuantu No Than Kam Ngaisak Zozam te hna kha cu a hleifuan in lahkhah tapia hman ngah loin voluntary tuanmi tuantu sawsawh kan si e. Mah bantuk a bek ngaimi kan Lairam le kan miphun hrang i future mo anaka hrang ah cun Chin mipi kan lo khonsa kan lo rawnnak he mo kan kal lai kan ti mi si. Cu ruangah Chin mipi base in hi pa chi Chin people oriented i dirhmi party nih mahamik kong ah biapi ngaimi ah mipi lila thu kan rawn lo i kan kal lo ahcun zeidah meaning um? Silo me. Cu ruang kan kal ning cu a tawinak in i thimnak hlan ahcun Kawl party he i fonh zong kan i fonh lo, mahamik zong kan siam lo, kan hua lo, ral ah kan chia lo, piang phet ah kan chia. Mu. Open door si, sangka kan ngei mu. Cusin election dih hnu ah kan i fonh zong ah mahamik kan tuah zong ah kan policy kha a zul kho tu, a recognize tu, a pompi tu party cu a herh bak lai. Maw NLD si zong atu na kan timmi miphun damnak policy kha zei an rel lo ahcun i fonh zong siseh law zeidah a hlawknak um lai. Miphun damnak rian kan ṭuan khawh lo ahcun vuanci chuk lawng ka ṭuannak ding le hluttaw ukṭa ka ṭuannak ding lawng kha cu si a herhmi si a herh cemmi si lo cu. Kan policy bak i federal bak self determination si lo mei pi ne kan nawl kan ngeihnak ding te hna punghma ni chau te hna kan hrawh ko lai a ti tu party he kan i fon la cu NLD si ruang ah chian kheng hi si ruang ah cuai kha ti kha kan kal phung si lo mipi zong an duh ka zum. Si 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 a ṭha. Mipi ruahnak lak ding na timi kha ṭha ngai. I keimah zong hi kong ah mipi laknak mipi ruahnak na ti i ka ruah tawnmi cu Kawlram independent kan rak ngah hlan ah Aung San nih hin Kawlram luatnak ding caah cun Japan zong a rak sawm ko hna. Japan nih chiakha deuh in kan ram an rak uk caah British kha a sawm ṭhan ko hna. Ramkhel timi ahcun Yantu meisui mashih an ti bantuk khan anmah Japan le British kha kan bochan tuk hna ruangah ti si loin strategy kha hman thiam a hau i mu teinak ding ca khan kan duhmi lak khawhnak ding ca khan strategy kha hman thiam hau thluak neih a hau anmah kha kan bochan tuk ruang hna ruangah khan si loin mu kha kha Bu Thawng San nih a rak hmanmi strategy a si i CNLD an si zongah zeizei party an si zongah kan tuimi hna paoh kha bochanmi ti si loin strategy kha kan hman thiam kha biapi ko rua ti khan Keimah zong ka ruah i thil ṭha deuh a si khawhnak teinak a si deuhnak lei paoh a si ah khan cun zei bantuk party he fonh zong ah hin a ṭha ko rua. Kan strategy kan i tinhmi kan vision kan aim tu hi kan ngenh lo kha biapi tiin khan kei zong ka ruah ve mi a si. I hi kong ah mipi duhnak na timi zei he paoh fonh ah kan caah a ṭha ko tiah kan ruahmi paoh he cun kan i fonh ko lai nan timi cungah khan thil ṭha ngai a si ve tiah ka ruah. Si kan i lawm. Cuti si ahcun future kong ah future kong ah hin van in hal sih law atu tan 2020 thimnak ah hin CNLD nih hin tling ṭhan hlah u sih law zeidah kan Chin state kan Chin miphun nih hin kum nga chung ah hin kan sungh sual lai tiah nan phan ngaimi a um maw? Mah cu kan van hal duh. Kan sung tuk lai. Tahchunhnak ah kum thong nih 15 Chin Party kan sung MP pakhat zong kan ngei lo tikah hnaset tit pin lungi khan zong ah kan tel kho lo. Daw Aung San Suu nih MP pakhat man ngei lomi Chin Party ka kan Kanmah lawng si lo rampum ah party MP pakhat man ngei lo cu hnaset ngila khan ah nan kai kho lo a ti. Chin party zong kan tel kan kal kho lo. Mah tikah kan sunghmi cu hnaset ngin khan nih an ceihmi kan leram kong te hna kan kakuazi kong te hna kan lungchung zi mu tayanza ram khursung suak tayanza ta te hna a phunphun kha kan Chin miphun caah kan ceih kho dingmi kha ceihtu le a chimtu an um ti lo. Vanṭhatnak ah CNF kha armed group in an kal kho i an chim. Amah belte overgrown in legal party Chin party nih a dirkamtu an um ti lo tikah Karen te hna, Kachin te hna, Sian te hna bangin an bia kha a ṭhawng kho lo, a cak kho lo. Mah kha a sungtu cu kanmah mipi hei kan si cu, Chin miphun hei kan si cu. A pahnihnak ah tun Kawl party Cian Khan Yi cozah Chinpi ne ah kum nga a dir cang. Kawl party CN, NLD kum nga a uk cang. A sung i ummi kha cu kan Laimi pasal an si zongah party policy ning in an kal a hau. Anmah uktu Aung San Pi Aung San Suu Kyi mitmei zavin rian an ṭuan an hau. Si lo mei? Mah kha cu ret ṭha ri la. Kan Mairam sungah Asia Foundation chim ning a si ahcun Daine Pine 14 ah a corrupt cem cu Chinpi ne nan si ti te hna. Mah corrupt nih corruption a um tuk ahcun zeitin dah kan ram cu ṭhancho ko lai. Si lo mei paisa cu ruah chun share cawk lo paisa kan ram ah Chinpi nih a lut hmanh ah a hnaṭuantu cozah siseh a hluat rawi i MP pawl minung 20 hluan 18 maw ralkap pali hluat rawi i ṭuanmi kan MP kha Kawl party a cozah khal kha ziang ka ti ding Kawl party lawng si loin a cozah lala kha Laimi kan si khal le corruption ei ruknak le ei hmuarnak a tam tuk tikah an hnaṭuanmi kha vun zaw la a ṭha maw ṭha lo ti cu mipin kan thei ko ual. Khati vekin a fering tu hnu kum nga hi ka hmuh dan ah tui cozah hin vun sun zom seh kan ram a siat thluh ding ting ka ruat. Paisa ra le ra lo si lo. Lai party in cozah kan din khal le paisa cu a ra thotho ding. NLD party si khal le paisa cu a ra thotho ding. Paisa bawmnak i tahfung kha zo party in cozah an si ruang timi si lo ti cu mipi in kan thei zo. Asinain ziang ti vekin hna kan ṭuan. Ziang te vekin khai paisa kha kan hmang. Si lo maw? Transparency um maw? Thinta minta si tala. Ya tung ngui pawl khate hluat do ah Auditor General sajin sit sukin tha ten a thiah pe na sim maw? Si lo maw? Paisa hin zat kan ah hin zat cozah in kan hmang. Hluat don hi zat ti piu timi kha kumtin hluat do siu ya te rel mi um maw? Tu tiang ah cun Chinpi ne paisa hi ra ti hman kan thei lo pi. Website an tarmi kan hmu fawn lo. Yangon dai Yangon dai ti ta chia Auditor General si si chukin jiang sim kha U Phyu Min Ting YBS ya nan paisa man dan se paisa nan choi mi se jiang tin chang ba ngia ti khan transparency um ding thin ta min ta mipi thei kho ding in hluat an chai ko ta. Ma bantu ka Chinpi ne um ma um lo a um lo tikah hluwet in rian tuan lengmang mi kan hmuh khomi cu lamzin a chia ngaimi. Tahchunhnak ah miu pakua kan um. Zitan ṭhiṭha hmu zong kan um lo. Zei ruang ah dah si? Paisa um maw? Um ko. Hakha khualipi caah paisa um ko cu ta. Zeidah khakha ṭha tein rian an ṭuan lo. Falam ah zong kha paisa ting thong 50 ting pawng nga tawng tamar nih a pek. Kum thum sung an ṭuan lo. An ṭuan hnu zong ah ti ra phan mi kha Falam ah kalan 630 a si ding mi kha kalan 500 lawng a phan. Zei ruangah? Zei ruangah? A ti la a ti dai ramdang ah cun na theih ko cu ta. Switzerland le American zong a si ko lai. Tozi takholnak ki tidai kan ngam cu to tung zi khala kan hmang thei cu si lo som. Atu cu tidai kan ra re cu Falam tla hmun dang ka thei lo i. Cho zun vek sang si a nawi khem khem cu. Inn ṭha hmanh si lo pi. Huai. Cu ruangah cozah mi khal kha Lai party cozah a din lawng ah maw corruption a um lo ding i good governance, clean government a suak ding timi kan policy si ruangah corruption kha kan do tuk ruangah letrin kan tuah thei ding i mipi hrang a hlawknak si ding kan timi si. Khami Chin party in cozah kan dir thei lo si le hluttaw kan peng thei lo si le an na tu ding cu Chin mipi an si. Chin pi ne minung an si. Cucu zaza ka sim ngam. Nan sim bantuk a si hnga maw a si lai lo ti cu san cili. Test us. Si si. Yang tin rian kan tuan te ta chun nak ah keimah wan ci suk si bang se law ta chun nak ah ka ti mu. Mipi duhsak ning in Pathian khokha ning wan ci suk si la corruption bak cu um ti lai lo ka sim ngam. Kan rian tuan ning ah paisa cu a ra lai i mah paisa rami kha ding fel tein kan tuan la cu ei hmuarnak ti zong hi a dih hau cang cu ta. Cu tikah zo si zo nih a cu miat khan sa tu cum Chin mipi he an si ko cu. Chin party a tlin lo bak ahcun mah tining kan kal ahcun kan ram rawk dih lai tin ka ruah. A fiang ko maw? Se se fiang fiang. A fiang. Kan i lawm kan i lawm. Ah se se a tha a tha ngai. A tha tuk. Se van chim ko. An sung ning ka chim ni si ta ka no than kap kha a ko a kam na le chim so si je je an ti. Chin ji za wan chi ka tuan liau ah na thei bantukin Chin ya wan chi Sagaing dai nih 37 kan uk. Kalimyo ah khin Laimi kan tam cemnak si. Laimi kan tam cemnak kan corruption um ka ṭih tuk ruangah let Kalimyo ah inn hmun ngeih ka duh ngai tein inn chikhat man ka lak lo. Mah bantuk ah khon kem ah khan la si law Kan hnuai ummi uan ṭhan te hna si lo mei. Contractor te hna, tender ti te hna ka corruption um dih lai ti ka lau caah a si. A cu mit kha kan hmu lo. Mah kha thianghlim tein khua le ram caah lakha tampi cozah nih an pekmi kan kham. Mah hnu ah rian kan ṭuanmi kha tender kong si zongah si zongah silome nepotism kan ti lai maw duhsakmi nei mai sungkua lawng tung ding ter tik tik in tender dir khal le 10% maw 2% maw yang si cozah hnen ah wan tha wan thi tha na le pek lawng ah tam tuk rel ding um khami pawl hmuahhmuah kha hlo viar seh kan ti khami hlo seh kan ram ṭhangso seh paisa khal ra seh kan ti ahcun Lai party bak kha an thim a hau kan zum kho lo na zum kho lo ahcun Pathian zong na zum lai lo ka ti na zum bak hau Se se. Kan tuan lai kan ti mi si. Se zum bak hau test test ma party zum bak hau test bak hau tinak a si. Kan lawm. I atu nai na van chim se na van chim mi chungah khan ka van pe than te lai next next question ahcun cuti si ahcun te teinak kan hmuh ahcun NLD nakin Chin ram hruainak ah admin ṭha deuh kan tuah khawh hrim ko lai ti zongah nan i zum maw? Zei hna dah uk hruainak lei ah hin nan remh lai? Cun atu nai atu nai zawn i corruption na timi ah khan Chin miphun cu 85% hi Christian kan si. Natein Chin state hi corruption a tam cem a si tikah kanmah hi kan rak fel lo bia maw a si maw, kan sifah tuk ruangah maw a si maw, hruaitu admin kan rak bau ruangah dah a si timi te zong kha maw van hal chih kan van duh. Teinak hmu hna usih NLD nakin a let in admin ṭha kan tuah khawh hrim lai tiah nan i zum ko maw? Kan i zum ko 100%. Number one, corruption a san tuknak cu leadership ruang si. A cozah thu ngei si. Number one. Kan farahnak cu a dik ko. Kan farahnak ruang kha a si theng lo. Maw tahchunhnak ah kan farah tikah mipi get involved an tel khawhnak ding project zong an tuah an thiam lo, an tuah lo. Mipi pawan nei le simanking zong kan tuah har cu silo mei cottage industry ati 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 sa sen hnu le zong ti khawh si cu silo mei SME timi small medium enterprise ti bantuk zong kha a ran khawhnak in tuah a hau cu vok kan vul tikah silo mei loan laknak ding kong te hna tuisin grant ti te hna a um kho maw ti kha kong tampi planning kan ngeih Chin party nih maw cun a uktu lila nih nawlngeitu a sang cem nih amah lila ah corruption a um ahcun a hnuai le cu chim awk a ṭha ti lo. Chim awk ṭha ti lo. Tin contractor te hna khi tiro tender a dil ngeng ka company te hna khi Kawl sakapung zong a um. Ku wan le wa ti a um. Ku tu zong ngah ding an an ṭuan ti lo. Wan wa ding lawng an rian an ṭuan cu ta tam cu. Zeitindah an mipi le ning khi sim tuah. Wanci chuk he wanci he tesaya wanci he silo me AE he an pi le ahcun rian ṭha tein an ṭuan duh ti lo cu. Ting thong khat lamzin kong an tuah tikah ting zali zanga laifang te lawng in an ṭuan cu a taktak ah zali zanga cun an zal a feh ti si cu huai an mai zal lawng si lo ding ka zumnak ah ui hmia ui sa phun na feh tikah ram khat ṭha the lo pi ram duhdawtnak taktak um lo hman kan ti le cu hi rampi Chinpi ne hi leilung tlun ah ram cangkang siseh tin sitana lung am si kum nga sung an ṭuan themi tam tuk um si si NLD cozah te. Oh, si si. Vanzam ṭumnak kha si kan tuah an ti. Mi foundation chia chia. Nga ni siman king ah tamra ting sing ning stin khala surbung khala pai ka sanction tuah cia mi si. Credit lak lawng an duh. A hman lak lawng an duh. A taktak an ṭuan mi zoh seh. Kei hnakin mipi nan thei sawn. Corrupt sok jiang tuk a tam ti mi cu no than kam hnakin mipi nih an theih. An thei hngal dih. Kha ta. Ruah lo pin a line a van tla hoi. A van lut zau ko lai. Biahalnak a dih dengmang. Donghnak biahal ding pahnih hrawnghrang te van tang i lungsau tein van hngak rih ko law. Ok, siseh. Se bia. Tahchunhnak ah mu. Tahchunhnak ka ti lai. Tender kong ah ti. Company nih contractor nih tender a sok a sok tikah profile kha ṭha tein zoh si. Profile ah qualify timi lawng kha tender a hmu khomi si. Kan thei hngal ding ahcun a hmin zong ka thei. Ahodah si ti zong kan thei. Tender kha an duhsakmi maw mi pakhat khat kha an pek i tender an ngah hnu ah profile kha an nganter an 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 nganter ti vek cu that is corruption. Silo maw cu cu ka zoh si hna tha ten tuan ding. Yang ka ti favoritism ke a a thianghlim lo mi tam tuk. Cu tikah ram cu ṭha dah lo ding paisa na lak an luang le lo men. Tuna campaign nak i a thlu na tu pawl khi zau nih khui paisa CCNLD nan ngah. Ziang tu campaign na kal an paisa man dan nan thei ṭha ko wal. An zal sung an lak kha sung an hmang maw? Rampi paisa budget sung an hmang maw? Corruption tho tho si. COVID-19 i budget a ra tlakmi kha ramdang an cawimi kha NLD an cawimi na thei ko million by million si. Khami sung la la kha vote hawlnak tla khan khuar he khat an va pek cu. That is so khami kal kha corruption si. Corruption ti mi tampi um ko cu. Cu he ve corruption deeply in Christian thinlung i Pathian ti nak um lo. Pawn lam lawng in ziang khi Pathian Pathian ti au. No kan nih alang nak i fel lo tling lo pawl hi Pathian hi kan ṭih sawn maw ka ti. Pawn lam ah nunnem zet, tha zet, pastor vek bang. A taktak ah le an thinlung an tuahmi le si lo maw? Phungki hmai ah kun thul. A tawinak in mi a tha tein ka hmuhmi cu ziang si a phi pakhat kha cu an lungthin kha Pathian thawn nak ziang si ti ka thei lo. Kha mipi mass oriented Chin mass oriented a si lomi party paoh cun an lu i an chiahmi kha NLD si le cu kan pi Aung San Suu Kyi i duhning an um ahcun mipi caah ram caah zeitin an ṭuan zong an ka sim duhmi thei ko maw? Se se theihthiam theihthiam. An pi cem an pi cem le an pu cem nih lawmhnak an tuah khawh chung ahcun kan ram mipi le kan Chin ram le kan Chin mipi hi thi dih sei zong sela ram hi hrawk dih sei zong poi tinak kan ngei lo. Kan pi kan pi kan pu kan pu an ti lai le an lung an lawmh khawh ahcun an thut thleng kha an thut khan kha an thaingkhung kha a hnget lai i mipi cu zeitin kan um zongah kan khua le ram cu zeitin um zongah poi an ti ti lo. Mah ka ruh lang kau ka lo sim si kha. Se se. Okay. Kan lawm mah na van chim se mah na van chimmi tender kong he pehtlai in hika hin hal awk ṭha rua tiah ka ruahmi cu ka hin ka van langhter lai i Bonnie Philip nih a halmi hi hal awk ṭha ngai rua tiah ka ruah. Atu lio cozah rianṭuanmi hna nih company an i ngeih ciomi hi tah cozah rianṭuan pah in company tuah khawh a si ko maw? Kawlram upadi ning in hihi hi na kan halpiak khawh cun kan i lawm ko hnga a ti. Cucaah cun cozah rianṭuan pah, MP ṭuan pah ti bantuk hna zong hin upadi tender si. Ka question kha na van tlaih khawh ko rua dah ka ti. Cozah hnaṭuan cu cozah nih uan ṭhan maw servant ka tlaih khawh ko. Government servant nih lahkhah an pek cang cu ta. Si lo mei. Company an dir timi cu upadi in mah kha si seh si hlah seh timi cu detail in ka thei lo. Mah belte uan ṭhan pakhat nih MP pakhat nih company dir in contract te hna rian a ṭuan ahcun a si dingmi si lo. Tahchunhnak ah Falam ah DC pakhat tu cu ṭhial cang. Mah kha Ṭawngzala zikta te hna zei le zei sim rianṭuannak ah get involved am ti kan theih. Amah paisa zeitin lah kawl piak ti zong kan thei lo. Amah kha a check tu ding an fel le fel lo ning kha hiang kan ti ding kha ci tu. supervise tuah ding quality controller an si anmah lila nih an va ṭuan ahcun zeitin dah rianṭuan cu contract cu a ti lai i MP te hna cu company an dir awk zong si lo rian zong an ṭuan awk ti si lo zeicaah a rian a fel lomi a ṭha lomi a um zongah Chin Pyine Suya kha MP hna nih si lo mei committee he sungsan sisi tu ding a si cu anmah lila nih an ṭuan ahcun zeitin dah si hnga a si kho lomi si cu upadi ah a um zong a um lo zongah mah kha kanmah self kan conscience in kha tuah dingmi si ah ka ruat lo kei cu wan ci sok si bak seh law hluat uk bak mah cu ka duh bal lai lo kan let khan bak lai lo. Si si kan i lawm kan i lawm tha. Cuti si ahcun a donghnak lei ah pakhat van hal kan duhmi cu kan Chin ram ah hin CNLD hi teinak hmu law kum nga chungah atu 2020 in 25 karlak ah hin zei bantuk hna dah kan Chin state ṭhanchonak ah siseh a phunphun zei bantuk hna dah a biapi cem ah hi kum nga chungah kan tuah lai tiah nan i target mi, nan vision, nan dream, nan planning a si timi te kha kum nga chung ca van kan chim law cu khawh cun long term ca zong an i tinh mi te kha nan kan chimh ding ah khan kan van sawm. Short term ahcun na sawngsit a chikhan upadi zeya hni ti a chiahmi kan tuah khawhmi tampi a um ve. Kan tuah khawh lomi a um ve. Kan tuah khawhmi chung ahcun tahchunhnak ah nephet wan ṭhan kha kan ti khawh. Cusin mah a diawan Chin party Chin mi maw buai ngahmi tanghra ongmi tampi kan um. Mah ah khan usa pek bak kan si lai. Nawhthu timi latthu timi kha um lai lo. Cutikah kan fanu kan fapa kan u kan nau cacawng i ca a thiammi hna kha tu hnakin wanṭhan cozah hna kha a ṭuanmi an tam deuh lai. 80% bak cu kan ti khawh lomi a um ve. Silomi wanci ṭhana in maw azasi wanṭhan ten ah khan ahcun central he taing taing pin pin in i rawn te kan kal ahcun mah kong zong khan tuah khawhmi cu kan ngei lai. Ṭhana tin ah khin a si khawh chung in a si khawh chung in kan Laimi bak cozah hna rian hmu kho ding kan tuah lai. Ka cu short term plan a si lakah telmi si. A pahnihnak ah tu lamkong siseh sul development ah development ah mu khuate ṭhanchonak ah electric kong ah electric ah mahadat a lai phan cang. Khuate dihlak in electric kan pek lai. A har mi si lo. Fiang maw? Si si. Khuate Chinpi ne dihlak in mahadat a lai a phannak ahcun nu ne ahcun electric kan pek dih lai. A si khawh cun kum hnih kum thum chung pek kan tim lai, kan zuam lai. Short term plan. Okay. A si khawh sung ahcun mahadat lai um lo seh law um lo nak hmun ah hydroelectric tuah khawhnak tampi a um. Mah zong ka cu kan bak lai. Short term plan. Cu sin ka tialan a si rih lomi lam a tam tuk. NLD cozah nih khuatekip lam kan tuah an ti a hmaan a dik amah belte mah kong kha Ciokhin lan zong si lomi ṭa chen ti le lamzin a ṭha ngaimi zong ṭa chen ti le sut buat in a khat dihmi zong lam tampi a um. A si khawh chung in ngan hi culture plan ah motor lam kong a ummi kha cu ka ṭia lan kan khin dih lai. Ka ṭia a si khawh lo ah cun Ciokhin lan tal cu a si a hau. Kan ram ah leilung a nem tuk, leimin a tam kan thei ko. Asin a si khawh chung in mah kong zong ah a thiam a thei hngalmi ramdang expert, foreign expert, Japan an si zong ah, Germany si zong ah kan biak lai i an mai an ping ya, a ti ping a ta ping kin kan rawn lai i lampi hi tha khawh in kan tuah lai. Khalvat kan timi tikong maw GPU kha zong kha kum khat daih a si ko lo. Kum hra daih si ko lo. San khat daih tang that daih kan tuah lai. Zipun a ṭhat lo ruangah, miang a ṭhat lo ruangah, zei ta si? Kan lam a rawk dih, kan lei a rawk dih, kal khawh si lo, fur ah mu. Cu sin tender kong ah, tender kong ah cun kan i ralring ngai lai. USAP ti bantuk rian ṭha tein a ṭuanmi cu third class in a ṭan lai i contractor, second class ah up lai i first class tiang up lai. Duhsaknak USAP ti bantuk ka chungkhar an si zongah cusin keimah kha hmin dang he company ka dirh lai USA ka pek lai ti bantuk ka tam tuk a um mah ka ti kha a tlau dih lai kan tuah khawh bak lai ngan hi ta. Mu cu sin short term plan thotho kan tum ning cu in sungkhar tin ei ei innak mu paisa kawlnak kha thuthimnak ah one family kha one sungkhar khat khan tuna kum khat ah ting khat anga si le punghman ting hnih ting thum ngah then lamzin kan kawl piak lai. Hmuhnak kong a um. Kan party sungah mah kha a buaipi ngai tu an um ko. Mah zong kha kan kan ti khawh lai. Tahchunhnak ka chimmi SME kan ti te hna kha Chinpi ne nih Hluttaw nih mu kan chiah lai le ngo Japan in mah kha SME kong ah khan a bawmtu Japan zong in tam tuk paisa um ti kan theih. Policy an chiah lo ruang ma kan thei lo tu ri ahcun an ral kal kho lo mah te hna. Cusin kan tumtam kan sizung ah si um ti lo. Khuate ka tawk dih a tam deuh cu a dihlak cun ka kal kho lo. Falam peng ka kal nawnak te ka chim lai. Falam sizung ah si um lo. Si um lo mi sizung dah cu zei dah si. Ci le zong te ah tibual ah tibual te hna ṭei ne sizung si. Sizung ah si a um ti lo. Um lo tikah sayawun zong um lo. Sibawi zong si ralkap sibawi pahnih kha lalupi ba u te bawmhnak an hal. Ṭio ah kal le sibawi ṭhi ṭhan um lo. Zuri tama lawng si. Cu tikah a ṭul lo ling a herh lo ning in Laimi a thi le dam lo kan tam tuk ka ti. Cu ruang kan sizung te hna hi hnaya ka ding ka ri hnaya Halkha a si zong khualipi a si zong ah ingkazat pi sung ong sawan a thu ko sawan kha a um di hau. Sayawan kan hmu kho lo a rian tuah ca a si khawh ning lam tin kan kawl lai. A herh ahcun ramdang mi zong kha hung ka bawm u tin kan ti lai. Cu ruangah Chinpi nih sizung ah damnak kan hmuh khawh nakhnga kum nga sung ah kan tuah bak lai. Kha Chinpi nih sui an tuah khawh mi si. San thala hau lo. Na thong si si khan upi hal ralkap a um ruang ti a herh lo. Kan tuah khawh mi cu Rengkun le Mandalay kal lengmang ting ṭaya hnei ah hman herh loin Falam ah siseh, Hakha ah siseh, Matupi ah siseh, Myone tin ah damnak kan hmuh khawh nakhnga a chini kha sizung siseh, X-ray maw, yang ke kan ti lai, ultrasound ti bantuk maw, ka ti a dihlak in kan chiah lai. A si kho mi a hlu duh zong tam tuk an um. Si si si. Maw kha kian ma ya. Cun sianginn ah a si khawh chungin ka zum ning ah siangchin ka sin kanmah lawng si loin tlangpar tainta sapi maw mother tongue kha zir khawh ding in kan timh ruangah first year ah hin first year term ah hluttaw ah tainta kan dihlak in unitedly kan move ahcun tangli tiang kha cu kanmah nih caholh kan zir khawh lai ti ka ruah. Lai holh a si lai maw, Lai zo si lai maw tiah ka buai lo. Maw khami kha cu nakin ah kan ceih ṭhan dingmi si. Maw kan hlawhtling bak lai tiah ka ruah. Kanmah lawng te Chinpi ne lawng kan kal ahcun si kho lai lo. Maw tangin ta pasarih kan i zuam ahcun ong min bak lai ti ka mua. Kha cu short term plan si ko. Long term plan, short term plan dang ahcun zeidah kan tim ti ahcun tahchunhnak ah electric hi Mahadata line zong a za lo. Kan dung lei ah India lei ah Mizoram ah kan zuar lai ka ti an nih chuak. Mizoram cu khuakip ah Mahadat a lai electric an hmu cang cu ta an kan ti khuate kip ah. Ka chim duh mi an nih zong an cawk mi si lok tak dem si an cawk mi si ko cu. Mah hnak a man fawi deuh kan ti cu kan income a ra ve ko cu ta. Cutin kan tuan kho ding mi cu nesat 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 boda thei ke boda thei ke mah hnakin thapak in kan tuah a hau. Zeicahtiah bridge leite hna khi tuna um lo mi a um. An zohkhenh mi a um lo. Cusin border trade ah kan lampi kha senabing kal kho ding in thabak in kan tuah a hau. Ri kong ah tahchunhnak ah Tedim ihsin Ṭio kalnak kong khi a zin a chia tuk. Cusin Falam ihsin Ṭio kalnak kong zong khi Thantlang lei zong si zong a ti senabing a ching senaya ti kal kho ding in kan tuah bak lai. Nga nih kong kong lu lu ya. Long term plan ahcun kan literature hi tet ka tu thleng asiloah high school tiang khin curriculum pakhat bak ah zir kho ding in kan zuam lai. Maw long term plan ahcun kan ramri hi tun ahcun kan ramri hi a tlau a tlau dih cang lai. Paletwa lei ah Rakhine nih kan ram a si an ti. Makui nih an kan an kan nor mi kha a tam tuk. Sakaing nih hmun hra leng ah an kan nor cang. Tu hlan ah kan chim tawnmi Kalmiu in Falam ah lei ah han kal law Tedim lei ah ramri kha cu cu tungpi kan timi ah Chinpi ne cu suba i um. Tun ahcun a ra ra le tu Hakkai kam phan cang. peng hnih deng kha an kan nor cang. Mah bantuk kan ramri kong hi fak piin kan zuam Chin party nih. A hera Kawl party a si lo zong ah Tainta party he kan ti lai le kan ramri kong cu kan buaipi lai. Ka ka kum nga sungah kan ti khawh lo zong long term plan ah kan chiah. Si si. Literary zong long term plan ah cun cu kan tuah lai ta a se long term plan ning a tuah se. Cu sin cu sin cascade amo runva hi a ngan mi si cu runva khi zeitin dah hliat si kho ding in 20 15 10 ti vekin cascade ti cu a sin sin in hmun sarih lai ah hliat ah kan tuah si le Chinpi ne taku lung kha hliat a kha mahadat a lang long si loin ramdang zuar thein kan tuah ding kan ti kami plan rang khal kan ngei zo mo hi tikah long term le short term kan tuah mi nei tikah a bik tak in long term rang ahcun kan ramri kong hi tlaih lengmang hau lai kan lak khomi than khomi om lai a chi khan upadi na-song sit chi kan upadi kan zoh tikah a fawi lo mah balte kan buaipi lai. A pahnihnak ah kan le ram kong hi zong kan buaipi lai long ram plan short term kan ti khawh cun a buai lo. Kan biaknak kong zong long term plan a kal kho men. Cun kan literature maw kan sa lai sapi zong hi long term plan a kal kho lai. Cu lo zong short term plan kha cu a mainly development si ko lai mu. Si si. Kan i lawm kan i lawm. Short term he long term planning he nan plan fiang tein nang kan chimh i kan i lawm. Nan vision nan planning a ṭha. Phungtluk ah where there is no vision people are perish ti a si. Vision planning neih lo ahcun minung kha kan thi ko ti si. Nan vision le nan planning nang kan chimhmi cungah kan i lawm taktak timi kha van chim ka duh. Cuti si ahcun a donghnak lei ah Mah kong ah khan tlawmpal te mah kong ah the right to have self determination kan chim hau loin kan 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 policy ta ka kan ka chia. Si si. Okay si. Ka ka cu nan policy top issue si kan ti lai cu. Si. Kan i lawm. Cuti si ahcun keimah zong nih mipi ION challenge kan duhmi hna pakhat a um. Nanmah zong nih mipi sinah promise challenge nan tuah khawhmi um lai maw timi hal kan duh hna. Abraham Lincoln nih sal luatnak kha ka tuah lai a ti tikah mipi kha rammi kha a challenge bak hna. President nan ka tlinter a si ahcun sal luatnak ka hrawh bak lai a ti i vei kan i thah lai ti tiang khan chingchauhnak zong a tong. A hawipa zong nih ca kuat he hin a tuah lo ah ṭha ti sihmanhsehlaw a challenge na i MP president a tling i US ram kha a thlen bak ve. Nan CNLD nih teh mipi sinah 2020 ahcun kan tlin bak ko a si ahcun hihi cu kan i tuah piak khawh bak hna lai tiah thil lianngan promise nang kan tuah khawhmi nang kan kamh khawhmi a um ve lai maw? Promise ka tuah khawh ding tiah khan Abraham Lincoln na chim ruangah ti American President power ang neih khawh ning in a tuan khawh dingmi a chimmi si ka uar ngai. Kei hi independent ram i president kha caah i cuhmi ka si lo tikah ti Lincoln i ti khawhmi bia he i lo deuh kha cu chim a har lai. Asinain tuna zongah within the framework of 2008 constitution. A lai a van tla hoi i atu cu a donghnak biahalnak van tang lungsau tein van hngak rih ko u law atu a van chim dingmi pawl he biapi ngaingai mi a si. Kan line cu ka lung a rawk eh. Se se. Se tha tuk ko tha tuk ko van chim ko. Ka ka challenge khomi cu ti. Tu long term le short term plan kan tuahmi kha cu mu ka dam chungah ka ṭuan bak lai. Ka hlawhtling le tling lo timi cu Pathian kut ko seh. A pahnihnak ka tiam kam ngam cu Chin Unity caah ka theih khawh chung ka zuam lai. Chin Unity caah solidarity kan ti la cu. Chin Unity ah hin tu Chin Party kan i fonh ruangah Lawlen kan ti lai cu Phairawn lam i Chin asu Chin siseh ti hu Thadau Kuki siseh kan dihlak in kan i fonh khawh dih hi achievement taktak ah ka ruah. Si si si. Chin Unity hi cu ka theih khawh chung ka ṭuan bak lai mah cu mipi sin ah promise ka tuahmi si. Unity kan tuah tikah kan interest timi cu a peng um kho mi si. Halkha pa nih Halkha a dawtmi kha kei cu a sual ka ti lo. Amyuraw kong i amyuraw sibak si a timi khi kei a sual ka ti ve lo. Tedim pa zong nih mah ti kan hmu ko seh. Amah belte broader kan ti lo larger larger ki a kau deuhmi a ngan deuhmi kha kan hmuh khawh cu hau. Falam pa nih Falam miu he Falam ṭhat ning cu a uar peng ko lai. Asinain bigger picture timi kan hmuh khawh a hau ka ti. Tahchunhnak Chin Yo Wanci ka ṭuan lio ah Mizo le Falam kha an i rem lo. Asinain Mizo kha Chin Sapi na Zinci committee bak ah ka chiah. Tuni tiang an nan duh bak lo. Asinain kei ka hmuhmi cu Kawl nih zeitin dah an kan zoh? Kala nih hnamdang nih zeitin dah an kan zoh? Kanmah Chin a timi chungah kan i rem lonak hi sidan kan ṭin tuk ahcun uk nuam tuk ah divide and rule policy ka an hman kho i an kan ṭhen dih i slave spirit ngei ko an kan tuah i master spirit ngei lo ko ngai ziang si slave spirit lawng kan ngei kho i master spirit ngei lo ding an kan tuah da ko timi ka ruah ruangah Chin Jiao Wan ci ka tuah sungah Thado Kuki an Mizo le Falam Hakha te hna ni rem lo ka le chiat ka va zoh tuah vote a ka pe lo tu mi zong khi ka zua zong khi ka bawmh bik mi an si ko. Unity is the first. Ziang ruang ti le kan i Chin miphun cu hnam dam hrih lo kan si. Hnam dam cia hrangah unity cu a thupi lem lo si le let it be. Asi kan i hnam dam hrih lo. Mi uk rero mi subject rulers hrih lo mi ra unity is the first ka ti. Cu ruang 100% cu ka lung ka hlawhtling ding ka ti lo. Asinain I have to do something ti ma ruat. Khami kha ka thuantu a ṭialtu hin ka siannak le ka palnak lawnglawng an ṭial le ka ṭhatnak i ka achievement te an ṭial lomi um. Let me take this opportunity to say tell you something. Thuṭhimnak ah CNF ka ṭuan lio ah unity fast ka chiah. A hnulei ah misunderstanding ummi cu ka lung a chia. Keimah palh si ko. Keimah santlai lo si ko ti ka ruah. Amah belte ka lungthin ti tak ah khalai ah ṭawhlan zi a rak tuahmi ho dah si? CDP Pu Mang Tling Party, ZLF Pu Mang Khan Pau Party, to Revolution, Pu Salai Myu E Chin National Organization Party. Maw kha a kan nau le tu hlan i Burma Democratic Front Pu Zing Cung te ti ko. An zate one party kan um bak a hau ti tu khi keimah ka si. Zeimaw sil cu hlawhtlinnak ka hmu. A hnulei ah kum li hnu ah kanmah sung different um ruang i kan i then timi kha cu a biapi lo. Keimah ka lungthin ka duhmi, ka tumtahmi, ka saduhthahmi cu mah bak ka si ko ti kha cu chim ka duh. Tuna zong ah party, three party a zuam ngaimi tu cu ka si ve ko. An theih dih ko. Keimah lawng ka si ka ti lo. Mah bantuk kan hi party hi tuna ka lunglawm ning cu tu election zong ah hin kan hmuh lo zong kan tlin zong tlin lo zong ah I have achieved one thing ka ti. Ka rualpi he keimah bantuk lungput ngeimi hna he Chin miphun dihlak cu Kawl mithmai ah Mirang mithmai ah Tuluk maw a lungrual khomi kan sinak kha kan proof cang. Tuna Chin pi-ne ah MP 29 lawng kan um. Phai he Zakaing he Makui he Sakaing he cun 57 bak kan um. Kan party a Su Chin zong an um. Silo me. Khumi zong a um kan dihlak ah kan um cangmi hi Kawl nih an hmuh tikah an lau dakaw. Mah tuk in maw Laimi, Chinmi an tam nan i funtom kho an ti. Mah funtom kho ding in a tuah khomi lakah ka tel ve hi ka lawm cem mi si. Election i kan teinak kan hmuh ahcun ka lawm chinchin lai cu. Asinain Chin unity come first, should come first. Si lo maw? Mah kha ka duh ning si ko. Party ṭhen lai le zei symbol dah nan lak le nan ti ka ziong kan i ṭhen bal lai lo. No Than Kap ruang hi party hi a rawk bal lai lo. A rawk tu ka sinak cun keimah zong ka resign bak lai. Okay, good answer. Ka promise ko Chin Unity caah ka tip thla ka cam piak u. Pathian thluachuahnak ka pek ahcun lam a hruai ahcun ka hlawhtling bak lai ti ka ruah. That I can promise you. Adang kha cu within the framework of 2000 constitution kan tuah kho mi tuah kho lo mi ruah pro, promise pek a har. Promise na kan Dusa na in hril le cu tampi cu ka tuan the pat te. Si. Promise nan kan pek mi hi ka ruah lo ning leng in promise nan kan pek mi hi a tha. I kan miphun zong nih kan herh bik mi a si. Kan i lawm. I na kong an ceih mi zong cun um lai. A luan cia mi caan ah kan tlamtlin lo nak zong tampi lai. Cun keimah tlamtlin lo a si na timi te zong kha tha ngai. Confucius nih cun mifim nih cun kanmah tlamtlin lonak kha an i kawl i mifim lo tu nih hin mi tlamtlin lonak an kawl ti a si i cucaah cun mah tlamtlin lonak te zong nai van chimmi kan hmuh tikah ṭha promise kan halmi cung zongah kan ruah lo lengpi in unity na kawlmi cungah hin keimah zong kai lawm mipi zong an i lawm lai timi hi zumhnak ka nei. Atu tiang ah hin te nan dirhmun zeidah nan lawh 2020 hi teinak kan hmu ko lai tiah nan i ruat maw? Myone dihlak ah hin 60% cu teinak kan hmu lai tiin ka ruah. 60% mu. Asinain kan opponent kan ti la cu ani hin paisa tam tuk kan hmang i ram farah miphun farah kan ti nak hin mah nih hin zeitin dah rian a tuan khawh lai ti cu ka predict kho lo. Amah belte tu ahcun kan policy kan chim khawhmi ahcun Chin mipi nih an pom dih, ṭhan ti dih. Amah belte paisa minhmai zoh khan um caah khan chim cu har ngai. Asinain myone takhubi takhu ka zoh tikah ti kan movement kha one thing mino nih lu nge pai nih thokhan hu api mu a cak tuk caah a ṭhawn tuk caah kan cak bak lai ti kan ruah ka chim khawh nak si. A ho tu a khong stong kan mah no than kap ngaisak ti lam lei zong si loin CNLD policy kha a ṭhat tuk ruangah le Chin seino Chin mipi nih mo all over the world ram sung a si zong ram leng a si zong ah lunge paingin pingya tai yo a lung khan full support in pek mi backing tuah mi hin kan chini hi za som ruk a thater ding ting ka ruat. Tha tha kan lawm. Tu he bihal tu he cawnpiak zong cawnpiak na huam ngai he ang ka ti pa e. Election lai a donghnak a donghnak biaruahnak si keimah zong kha bia thaw deuh in khan van i ruah tu a si ti ka van duh i mu. Rak kan thei thiam ko. A donghnak bik cang lai. A donghnak bik ah ti si ahcun miphun dawt timi hi zeidah a si timi te kha van hal kan duh. Miphun dawt miphun miphun dawt kan timi hi zeidah a si? Zeitindah tahfung kan hman lai timi te hi a donghnak bik ah van hal kan van duh. Miphun dawt timi hi a daw lo kan um lo. Kan dawt dih rua ka ti. Asinain a langhter ning hi a thiam le thiam lo kan rua ka ti. Kan langhter ning ahcun tahchunhnak ah MP cu tu nih MP candidate nih a Chin party Chin a si ahcun amah miphun i party a biapit ning a thei lo an a si ahcun mah kha miphun dawt taktak ah ka chia lo. A lungchung cu a daw ko na a dawt ning a thiam lo ka ti ta cu. Si si. Ka hmuh ning ah miphun daw lo kan um lo ta ko. Chin kan dihlak kan daw dih. A si a dawt tu a dawt ning tu hi kan thiam lo. Hlah maw ka ti. A daw taktak cun miphun miphun duhdawt timi cu hnamdang mi khi va do si lo. Ral bantuk va chiah zong si lo. Amah hnamdang mi i vekin dan tu maw equal kan si timi lungput cu a ngeih bak a hau. A miphun daw taktak tu nih inferiority complex he ram dawtnak kha a lang kho ke lan kho ter khawh si lo. Superiority complex kan ti kan cha deuh ti ka chim duh mi si lo. Tahchunhnak ah Kawl party ti tu Kawl party lawng kan dam kho, ei in kan hmuh kho, namdamnak kan hmuh kho. Mah bantuk mentality kha cu zeitluk in ram a daw kan ti zong ah a mindset kha a dik ti lo tiah ka hmuh. Du tamara maw tamara zong ka va si kho lai rian ka tuan lai a ti lai. Asinain A party umnak lenglam chuak in a ram a dawt ning ka ti awk lai development bak cu man tuah khawh cuang lai lo. Ka hmuh ning cu mah bak si ko. Miphun damnak kong ah rian a ṭuan khawh taktak ding ahcun amah miphun party a um bak a hau timi a hmu khotu cu Zakhai miphun an si, Sian miphun an si, Kachin an si, Chin kan si rih lo. Si, NLD a ṭanmi zong nih NLD ṭanmi zong nih kan ram caah tiah miphun kan dawt ti a si. USDP a ṭanmi zong nih kan ram kan Chin ram ṭhanchonak ding caah kan dawt ti a si. CNLD zong nih kan ṭanh i kan ram kan dawt ti a si. Dawt kha a si cio cio. Cucaah cun mah kha zei bantuk dawtnak kha dah miphun dawt timi cu a si timi te kha definition van si i si. CNLD cun bak CNLD dirkam bak kha miphun dawt cu a si ko timi kha na, na van ka leh duhmi kha a van si ko rua dah ka ti. A CNLD si lo party si cu poi lo. Mm. Si si. Chin Chin party a biapitnak a theih khawh lo i hnamdang party Kawl party lawng in kan hnam hi a dir khawh, kan hnam a dam khawh, development kan tuah kho ti a zumh peng ahcun chambau mi an ngei tiah ka ruah. Amah caah cun a ṭha lai. Vuanci chuk zong a si kho lai. Silo mei, vuanci zong a si kho lai. Tamara zong du, tamara zong a si ko lai. Asinain hnam damnak policy taktak a ngei khotu party cu Chin party a si lai. Kachin ca a hnam damnak ngei cu Kachin party si lai. Zakhain ca Zakhain hnam damnak policy taktak a ngei Zakhain party bak si lai. Chin party nih Zakhain damnak policy kan nei ko la lai. Kan nei ka ci cun lih si. Kawl party nih zeitin hman in Chin party hnam damnak policy a ngei bal lai lo, a ngei na ti ahcun lih si. Khami party na zum ruang khan hnam dang rang zeiti hman na tuan kho ti lai lo. Tahchunhnak ah kha Jen Khan Yi nih hnam damnak pakhat kan chiahmi kan caholh kong ah 2012 ah nasa tuk in move kan rak tuah, presa kan rak pek Chin party hna nih. Kan pek tikah kan caholh kha tangli tiang si loin mula dan cawng an ti mu nursery ti ko si zir khawh si te cawng pin phet an ti ko kha an policy an chiah bak lo ti lang. NLD cozah phan namdamnak timi policy kha an policy a tel maw caholh cawn ning an nei maw nei ne mam hlah. Samian hna zathum pingya yin e pa te bro tain ta tin chiam hun an ngei ko. An catial mi ka zoh tuah tain ta sapi tin chiam hu a ne di ti lawng si. NLD nih an duh ahcun ralkap zong an kan kuat kan zum lo. Ti tak ahcun taktak ahcun chim ko si law Chin sapi tang hi anmah le pi ne ah mula dan cawng thi ale ran cawng thi tin khon CD ti khan maw cawngpin phet si loin an ti kho cu te an ngei maw ngei lo an ti lo. NLD nih hnamdamnak kong policy an ngei lo, federal kan ngei policy taktak zong an ngei lo. Zei ruangah equal kan um ding an duh lo. Mah lawmmam thei lo MP candidate le hotu Chin hotu ka si ti zong cu zeitindah kan na chim khawh lai? Ka bia fak tuk sual lai eh. NLD lawng hi siseh ka tinak si lo. Chin nih Chin party a ning a herh. Zeicah a policy kha Chin miphun damnak kha a neih a hau cu. Kawl party nih cun 40 leng an um zeitin dah ta hnam damnak an chiah lai i NLD party ṭha ngai dakaw. Hau caah Kawl caah ṭha, Chin caah ṭha lo. NLD ṭhawng dingin na ṭhawng se nga ah vote kan pek dih Laimi nih. Ahodah a ṭhawng chin lengmang? Kawl an ṭhawng chin lengmang, Laimi kan der chin lengmang. Ai mah ti cun chim hlah no than kap. Duh tamara te hna, wanci chuk te hna, budget te hna tampin an kan kan ti kha lih si. Ka prove lai maw? Se van proof van proof tuah ca. Duh tamara an kan duh taktak ahcun an kan duh taktak ahcun duh tamara zong ah Pu Van Thio hi duh tamara phan a lawm cem tu cu ka si lai. Ka lung a lawm. Amah belte duh tamara tamara si kho ding in vote an pe kho mi zera an pek lo. Vote 17 lawng an pek zei ruang dah si. 390 pen um ko cu. Pi Thong Su hluat ro tamara thim tuah. Duh tamara si kho ding in an thim lio ah zeicah ṭhin caw kha tam tuk a hmu ning in anih cu 390 NLD nih a neih lio ah Daw Su amah thu si 79 lawng an pek. Si tana ma si talu lu pi chin talu ma pi chin talu lu si cu. Kha Chin Chaw si loin Pu Van Ṭhio hi tamara si kho ko cu te. Chin Chaw ai ah zo si Pu Van Ṭhio hi vote pe seh NLD in 333 350 khan pe dih seh law cu tamara si ko cu ta zeidah an pek duh lo kha kha an ka daw taktak ka ruat lo. Kha Pu Van Ṭhio kong cun chiat ta rih si. Du tamara si dingah Pu Van Ṭhio hi Chen Kheng Yi in MP rak si seh law an pe hnga ti ka ruah tawn. Chin party in Amyotha Hluttaw rak si seh law du tamara ah NLD nih an thim hnga maw kan pi a thim hnga maw ti ka ruah tawn. Chin miphun a daw taktak a si ahcun an party NLD si lo zongah Daw Aung San Suu nih hin kha Pu Cin Siang, kha Pu Zo Za, kha Pu Ngai Sa, kha Pu Van Ṭhio, Pu Van Ṭhio nang Chian Kheng na si zongah du tamara si ko tin than pek bak a hau. Mah lawng ah an kan daw tin ka ruah lai. Party si zung zi lawng an ka hman tin ka ruah kei cu ka hmuh ning ahcun chim ko ding law. Si si. Cu ruangah si tikah mia upadi kong zongah chairman ukatha a si tin ka theih. Pu Van Ṭhio kha ukatha a sinak kha an party Chin party NLD party kong a pin pe chawi do amah nih chim kho si ti lo. Kan ram cu daw tuk ta. Kan khua le ram kan miphun a daw lo Van Ṭhio a daw lo ti tu cu an palh cikcek lai a daw tuk ko. Asinain a umnak party policy he a rian a ṭuan a hau tikah khan ka chim duhmi cu ti a fawi ti lo. Cu ruangah free in zalong tein khua le ram caah rian kan ṭuan duh taktak ah si ahcun Chin party nih Chin nih Chin party kan dirh kap hau. Zakhain nih Zakhain party a dirh kam hau. Kawl party um lo zong hin kan nung kho tin lungput a ngeih khawh a hau. Kawl party lawng hi NLD le Chen Khei lawng hi kan hnamdamnak kan ram ṭhansaunak a rian kho ṭuan kho tu anmah lo cun kan thi dih lai lungput kha an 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 tlik tak a hau. Mah kha ka chimmi si a zi chin ah mu. MP si ding cun Chin pakhat nih MP kan thim tikah mah pa hin amah miphun party miphun party a biapit ning hmanh a theih khawh lo a theih zong a thei lo bantuk a um ahcun zeitin dah MP ahcun a thim ti lai i MP cu si ko lai ta tamara zong si ko lai du tamara si ko lai na tein party thing cuk mu party bawng a vurung lut tikah Chin miphun damnak policy a ngei lomi NLD te hna Chen Kheng te hna PP te hna Kawl party 40 leng hna kha kan zum ahcun rian ṭuan kho lo ding in ram kan dawt ning kha a tak in ṭuan kho lo ding in kanmah le kanmah kan i khuahkhirh bantuk si ka dang cu. Ka chim duh cu ma si. An palh ka ti lo, an hmuh ning kha a ṭha ko. Amah belte keimah hmuh ning ahcun ram kan daw taktak miphun Chin miphun kan daw taktak kan ti ahcun Kawl te hna nih lo mei amyu ba ta ta tana movement an tuah lio ah amyu ba ta ta tana ve si sung ma ṭha re si lo mei. Cu ruangah Kawl te hna hi a tuh khu ding ol tuk ka Kawl pa nih zeitik hmanh ah Chin party a me pet bal lo, a pel bal lai lo, Zakhain zong a pe bal lai lo, a lut zong a lut bal lai lo. Zeicahdah an sin anmah sin Kawl pawl pinge kan lak lo ve. Hnamdam lo kan si fawn ṭung. Kum 70 in uk i a na tukmi cu Kawl party lo in kan nung thei lo. Kawl rinsan lo in kan nung thei lo. Chin party nan si kal le central ahcun Kawl nan kop thotho ding. Tha khe lu maya himi spirit himi slave spirit ka ti ding maw? Ang nge ting nge hmu sik da ti kum 70 i Kawl pawl in ne theinak thul tum bik si tin ka ruah. Khami kha overcome how to lam ni khan asilo ve Chin party khal hna tuan thei. Chin miphun khan hna kan tuan thei. Akpar mi pawl kan kom thei so hna kan tuan thei. Kawl party lawng lo khan tamara khal kan tling thei timi spirit kha kan neih tul cu. Ka bia sau tuk ma? Se ṭha tuk ṭha tuk donghnak lei ah ṭha chin lengmang. Se cuti si ahcun kan i lawm. Se nangmah lei kha kan ana ngai i mileng hna kha na nei i tuzing kha. Cuti si ahcun a donghnak bik ah siseh law a donghnak ah nangmah zong nih atu election a van nai deng cang i mipi sin zongah na lung ummi siaherhmi sawmnak na duhmi tete zong a um si ahcun nangmah lei kap in na siaherhmi te biadonghnak ah van chim ding in kan van sawm. A biapi bik ah kan miphun hi miphun tenau kan si lo. Kawlram ah miphun a tam cem cu Kawl, Shan, Karen, Chin miphun liannganpi kan si. Hnamdang Kawlte hna nih Mirang te hna nih kumkhua uk ding in Pathian nih sersiammi kan si lo ti kan hngalh peng kan theih peng a hau. Chin party nih hin Kawl party tluk in rian a ṭuan kho ti zong kan theih bak a hau. Party le tu ma um lo. Member tam le tlawm cu um lai. Kawl party tham cu an tam lai cu. Kawl mipum cu an tam. Mah tining te kha kan hmuh a hau. Party a rian ṭuan kho lo ti um lo. Hluttaw kan zu phan hnu hnu cun kan party kha dunglam ah chiahtak si party kha um ti lo tinak si lo. Zalong tein hluttaw bia kan ceih khawh. Miphun damnak bia kan chim khawh kha a biapi. Cucaah Chin party hi nanmah party Chin mipi party a si ruangah No Than Kap le Ngaisak te hna party lawng si lo kan dihlak party si ruangah i thimnak ah vote nan pek ko hau. Vote kan pek bak ahcun zeitindah result chuah lai? Chin nih Chin party dihlak in vote pe dih usih, kan pe dih usih. Kan ram ah hin federal zong tuan tein kan hmu ko lai. Zeicah maw? Chin nih anmah nih anmah party ah hrintharnak, piantharnak an hmuh cang. Hnam dawt ning an thiam cang. Miphun dawt ning an thiam cang. Tiin Kawlram pumpi nih a kan hmuh lai. Khami an hmuhmi lungthin khan kan duhmi hnamdamnak kan caholh te hna kha ah mah hi cun an duh ning hi kan zulh ve a hau lai ti lungthin kha Kawl sinah a umter lai. Cucaah cun Chin party vote kan pek hi No Than Kap le Ngaisak te hna MP te hna lawng i thimnak ah maw tling ding in vote pek lawng si lo ee. Kanmah le kanmah kan dirhmun sang ah khai sinah kan khua le kan ram nawl ngei ngah nei ding in vote kan pe ti kha kan hmuh thiam a hau. Khami kan hmuh bak cun hluat ro ah Pi Thawng Su hluat chikan kan rem tikah kan cu tel kho lai i federal ning tein chikan kha kan kan tial kho cang lai cu ta. Tlangpar mi hi kan i zom ti lai i ka tlangpar mi ah sian in sian kachin kachin MP dihlak kan party dihlak kan ṭhawn dihlak ahcun 207 leng kan um dakaw. Mah nih khan a chi khan upadi ah federal ning tein kan ṭial lai kan ti ahcun a hau Kawl party hman a si kho lai lo an ti lai lo. Ralkap lila zong nih an ṭhokhan bak lai. Cucaah kan hnamdamnak federal ngahnak zong ah siseh, democracy taktak ngahnak zong ah si, Chin i Chin party kan vote hi a ṭha cemmi si. NLD kha kusang hnih panga a kum thong nih hlei nga kan vote dih Laimi nih Chin party pakhat man MP hmuh kan hmu lo. Cu ruangah kha federal kan hmuh phah ma hmu nemmam hlah. Kan sipuai ṭha maw ṭha nemmam hlah. Kha i donak cu a karh chin lengmang, remdaihnak zong um ti lo. A khami ning khan maw kan tuah lai i vote kan pek ṭhan lai i NLD te hna Kawl party a ban thasak ding in vote na pek ahcun Kawl party Kawl pawl nih kanmah tlangparmi Chinmi uk kho ding in a ban tha ṭhawng chin seh cak chin seh na ti he Lai party kan zor chin leng kan cak chin leng cun a miphun le nih kan nih kha uk khawhmi ah kan i tuah lengmang tinak si. Keimah bulpak kong ah CNF ka tuan lio ah siseh tuna zong siseh miphun thleidang a nei Falam lawng ah rian a tuan pengtlang lungthin a ngei ka tuanbia tialtu hau din an tial ti kha kan zoh hau. Napoleon kong tialtu pa kha cun England pa nih Napoleon kong a ṭha tial bal lai lo. A ka hua tu a ka do tu cun ka tuanbia tial tu no than ka ṭhan a ka tial bal lai lo. Kha cu tabau a si. An tial ding mi si. An palh ka ti nemmam lo, an hmuh ning si ko. Asinan tuanbia kha a tialtu ning in kan si nemmam lo. Kan sinak zong si um lai. Ka palhnak tam tuk a um. Ka thei ko. Ka tlamtling bak lo. Asinain an chim ning di bantukin a si dih lo ti kha cu kan theih a hau. Si. Cu sin keimah ka lungput taktak ah khin rian kan ṭuan ṭai kan ṭuan kan ṭuan lai i bika picture zoh duh lengmang tu ka si cu ka thin nan theih hngalh lai ka thei lo. Tuna zong khan nan hmu ko lai. Tu kan Chin party i font ning tlangpar mi dihlak Chin ta kan i font ning ka zoh tuah u. Keimah piatana kong si seh law kan i font kho bal lai lo. An duh ning i ṭhenṭheknak lunglong lungput ne sila hi Chin party pathum kan i font kho bal i font kho ding in he ti thlacamnak he a zuamtu cu ka si ve. Minung hi a ho kan si zongah kan tlamtlinnak le ai a kan tlamtlin lonak le kan kan caknak le cak lonak le kan caknak ti khi recognize mo ati mat hau. Tu cun i thimnak ah kan zoh dingmi cu Than Kap he Chin party i ṭhen tum hlah u. CNLD cu kan duh, No Than Kap cu kan duh lo ti bia te hna ngakchia bia si. Nan ṭhen kho lai lo. No Than Kap he Falam zong ṭhen duh lo, nan ṭhen kho bal lai lo. No Than Kap le Hakha zong ṭhen hlah u, nan ṭhen kho bal lai lo. Thisen i bangmi kan si, party pakhat kan si, i ṭhen khawh si lo. No Than Kap le Asu Chin maw, Pine dang zong ṭhen hlah u, ṭhen khawh ka si lo. Ke zong Chin pasal ka si ve. Falam pasal ka si ve, Halkha pasal ka si ve. Pumkhat kan si. I ṭhen peng No Than Kap Chin party ka dawt nain No Than Kap ka duh lo, ngaisak ka duh lo ti bantuk bia kha a ceih ceih ding si lo. Khakha Kawl pawl i an hmanmi divide and rule policy i ṭhen hna seh law kan uk khawh hnga timi policy si. Chin party na support le support ko. A tlamtling lo nak he daw ko, duh ko. No Than Kap No Than Kap nak a tlamtling hna a fel hna lut ko u ca, rian ṭuan ko u ca. No Than Kap cun ka tling ka tlak ka ti bal lo. Ka thiam ka ti bal lo. Ka tlamtlin lo bakmi ka si, ka pal e ka ti. Asinain ka tlamtlinnak zawn te ahcun ti hmat piu ve law. Keimah nakin ti hmat piu tlun ah keimah nakin hngal deuh, ka fim deuh, ka thiam deuh ti tu cu ra cakal ca. Ni a pi me. Tu upa ni khal kan pek bak le rau. A khama lungthit pul in awk dih seh, no than kha mi nih hua dih seh ti lungput kha cu a si ti lo. Mah lungput nih khan kan khual a tuah ṭhat bal lai lo. Ka kha mipi sinah ka chim duhmi si. Mah caan ṭha na ka pek ruang ka lungawi. Mah vial khan zari seh mu ka pu. Sese, kei zong atu bantuk in a donghnak biaruahnak kai timhtuahnak cungah caan ṭha nai manh lo tuk bu tein na ka rak pek caah hin keimah zong kai lawm. Tutan ah hika hin CNLD kan chairman Pu No Than Kap nih a chimmi cu a ṭha tuk hringhran. I a chimmi a point cu innchungkhar ahcun zeitluk in kan sifah zongah nu le pa nih cun innchungkhar zohkhenh dingah ṭuanvo kan nei timi kha a si i zeitluk in nu le pa kan sifah zongah fale nih nu le pa cu kan sifak ai pat tiin khan ningzahpi ding zong a si lo i kan dirhmun ning tein kan innchungkhar kar hlannak ding caah ṭuanvo kan ngei timi kha mah kha tuzan caan ah hin an kan chimh duh cemmi kha a si ko. I kan i lawm, mipi an kan zohmi nan dihlak cung zongah kan i lawm. I tuzan ah Pu No Than Kap nih an dirhmun kong zong ṭha tein an kan chimhmi kan theih dih i election lai tu ah kannih cu hika lei tu in hin kan van chim sawsawh i mipi tu nih kan ram kong siseh politic kong siseh awareness tu kha kan van tuahmi kha si keimah ka dirhmun cun awareness thil kan theih khawh deuh nakhnga ding caah i vote te pawl ti bantuk hna cu kanmah lei cun thla khomi kan si lo caah khan Laitlang a ummi tu nih a ṭha nan ti bik ning in khan decision rak chia ko u timi te kha a donghnak bik ah van chim ka duhmi si. An kan zohtu nan si ah caan ang kan petu Pu No Than Kap na cungah kan i lawm. I hi vial in tuzaan kan caan kan donghter rih lai. Siseh. Ka lawm. Se. Eh chun ṭha, chun ṭha ko ne. Chun ṭha rih ko chun ṭha. Okay. An kan zohtu dihlak zong chun ṭha mang ṭha cio u law. Bye bye. Bye bye. Bye bye.